туған, өр намыстан жаратылған. Бабасының батырлығы хан мен бойға таратылған. Қаны құрметті тойға жиналған ардақты ағайын, қадірменді қонақтар, міне бүгінгі күні Мақтарал ауданы, қалқоз Абай елді мекені, Ділдәбековтер әулеті, Қабылан қажы, атамыздың баласы, міне, елдің ерке ұлы Мұхтархан бауырымыз, міне, ұлдары Батырхан мен Бейірхандай, балдарының ат жалындарын атқа міне мұсылман болғанына, сүндет болғанына, міне, елдің батасын алайын деп беріп жатқан бата алу көкпар тойы. Көкпарымызды бастаймыз ардақты ағайын, қадірменді қонақтар, міне батабақтың бастауы деп жатсақ, міне той төріне қазыналы қарттарымызды шақырып жүрек жарды ақботаларын алып жатсақ, одан кейінгі жерде тойымызды бастаймыз, міне патта қажы ақсақал болса, міне төлеш ақсақал болса, тас ақсақал болса, сатан қажы ақсақал болса, міне ататалған ақсақалдар болса, той төріне келсе, міне қариясы бар елдің қазынасы бар деп жатсақ, деп жатса ардақты ағайын, міне үй сыртында төбе болса, ерттеп қойған атпен тең, ел ішінде қартың болса, жазып қойған хатпен тең деп жатса, ақсақалдарымызды той төріне шақырып жүрек жарды ақ баталарын алсақ. Аталар қаяқтастар, келіңіздер міне. Ажақа бес ажақа. Сатан қажы ақсақал болса, міне тоғай ақсақал болса, міне жаңа айтып өттік ардақты ағайын, міне елдің еркесі, қазақтың қас батыры, міне Мұхтархан бауырымыз, біздің ұлдары Батырхан мен Мейірхандай ұлдарының ат жалын тартып атқа мінген, міне мұсылман болғанына, елдің батасын алып жатқан бата алу көкпар тойы ардақты ағайын, міне міне Мұхтархан балдарыңыз алдарыңызда ардақты ағайын, қадірменді қонақтар. Мұхтархан балам мынау етіп қойып беріп жатыр екенсін. Тойың той құласын, тойдан Алла кенде қылмасын. Мынау мұсылман болған балдардың Алла өмір жасы ұзақ болып, өздеріңнің жолдарыңды қуа берді, нәсіп етсін. Екі тойың қабат болсын, екі дүниең абат болсын. Қора қопсын, қала болсын, ең талаған қара дұмалақ бала болсын. Той аман есен тарқап, мына азаматтардың тақымдары мықты болсын. Той аман есен тарқап, оды Алла нәсіп етсін. Аллаху акбар. Иншалла аумин болсын атам бар. Төлеш көкө сөйлеп, төлеш көкө ка. Айналайын көпшілік. Айналайын көпшілік, мына Мұхтархан жанымыз бүгін бір елге бір шағышылар, бір той бөлейін деген екен. Айналайын Мұхтархан, ниетіңе жеттің, құда қаласын, той құтты болсын, той аман есен тарасын, осылай барымызға жүксін құда қаласа. Әр шабандоздың абыройын абырой беделіне бедел қосылшы құда қаласа. Айналайын қабылан көген балдар, бұрындан да жаман емесеңдер, тағы да жақсы болыңдар, бақтарына бақ қосылсын, абыройларына абырой қосылсын, перзенттеріне перзент қосылсын. Елдердің ішінде ең елеулі азамат болыңдар. Жаңа атжал тартып мінген балдарың өзіңнен де беделді болсын құда қаласа. Я Раббым Алла, осы елді тойға келген азаматтарды, қаблан көкемнің әулетін, балдарын, ұзатқан қыздарын, жие таға бажаларын, құдай, оттан, судан, бәле жаладан, апат, күлпаттан, көзден, тілден, өсектен, ауыр қайғыдан, ауыр дерттен, жол апатынан, банкының ауыр қарызынан сақтасын. Аллаху акбар. Иншалла аумин болсын атам, міне керемет құру той бата береді Төлеш көкеміздің. Міне ардақты ағайын, қадірменді қонақтар, міне қыз ақылды ескермес, ана үлгісін көрмесе, ұл жарылқап ас бермес, әке үлгісін көрмесе деп жатсақ, міне Қабылан қажы атамыздың бір ерекше атап өтпесек болмайды. Міне Қабылан қажы атамыздан 5 ұл 6 қыз өсірген, барлығы да үйлі боранды, міне Қазақстан Республикасының өсіп өркендеуіне өзінің үлесін қосып жатқан азаматтар, міне соның бірі Мұхтархан балдарыңыз алдарыңызда ардақты ағайын. Қан ата бата беріңіз. Ол дұрыс дұрыс, қан дұрыс. Ержан дұрыс айтып отырсын айналайын. Мұхтархан жан, айналайын міне жақсы бір ниет қылып, Алладан осы тілек тілеп, осы той берсем, көпті жисам деген мен тілегім құда қаласа бүгін орындалып отыр. Осы той әр уақытта көптің берген батасы, еш болмайды қатасы шырағым. Міне қабыл болсын, бала шағам өссін, өссін,
балдарының бәрі жаңа тойған айтты ғой, жақсылық соның бәрі қабыл болсын. Өзің бұдан да мәртебең биік боп, кәдімгі союз бойынша жоғарыда жүре бер, балдарың орныңды баса берсін. Көкпар ойнап күліп жақсы түрінбей жығылмай тарасын. Аумин, Аллаху акбар. Ай, иншаллах, аумин болсын. Берік, микрофонды алдырыңыздаршы, мен ардақтаған қадірмен қонақтар, ақсақалдар. Енді қаған ақсақалдарымызды көкпардың барысында шапан шаттығын беріп батасын алып жатамыз. Енді осында осы Мұхтархан бауырымызға ат мінгізетін міне белгілі кәсіпкер, іскер азамат міне шырайлы Шымқаладан келген Рамазан бауырымыз болса, қал Рамазан қаяқтасың, кел Мұхтархан, кел ортаға, қал мына ортаны ашайық жігіттер. Міне елдің еркесі, қазақтың көк туын дүние жүзіне паш етіп көтерген Мұхтархан ағасына міне Рамазан інісі Құда қаласа тұлпар мінгізеді міне. Қал Рамазан, кел, өзің бір жақсы тілегіңді айтып, мына аға сыйласаң алдыңнан шығады деп жатсақ, ардақтағай мына қадірмен қонақтар. Ассалауму алейкум ағайындар. Бүгінгі күннің батыры Мұхтархан бауырымыздың елді жинап үлкен той беріп отыр. Құтты болсын дейміз. Мына жігіттің азаматы, өзіміздің жаңа батырымыз, Құдай қаласа мынау асымыздан тұлпарды сізге сыйға береміз. Құдай қаласа той жұғысты болсын. Ал не дейміз, құтты болсын бауырымына тұлпар. Әй, иншалла, рахмет, рахмет, Құда қаласа, Алланың нұры жансын, Құда қаласа, мұны. Қаны, түс. Бәрекелді мұны елдің еркесі, қазақтың қас батыры мұны ардақтағайын. Мұхтархан палуан алдарыңызда дуғыл шапалақ қорсын ардақтағайын мұны. Бәрекелді, бәрекелді. Жақсының аспанында бұлт болмайды, жаманның қадамында нық болмайды. Жалғанда жақсылармен сыйлассаңыз, пейіштің есігінде құлп болмайды деп жатса, ардақтағай қадірмен қонақтар мұны. Мұхтархан бауырымыздың осы уаққа дейін жеткен жетістігін айтып өтсек мұны. Мұхтархан бауырымыз мұны Қазақстан Республикасының 11 дүркін чемпионы болса, Азияның 5 дүркін чемпионы, әлем чемпионатының 2 дүркін күміс жүлдегері, және де өздеріңіз білесіздер, Сидней олимпиадасының күміс жүлдегері мұны Мұхтархан балдарыңыз алдарыңызда ардақтаған қадірмен қонақтар мұны. Дуғал шапалақ болса Мұхтархан бауырымызға мұны. Алланың нұры жаусын, қазіргі таңда мұны қаншама балдарды мұны боксқа тәрбиелеп мұны. Ендігі Мұхтархан бауырымыздың жетпеген жетістігін Құда қаласа шәкірттері жете берсін Құда қаласа. Мұхтархан жан, енді ардақтаған қадірмен қонақтар, көкпарымызды бастамас бұрын мұны қазақта жақсы қанатты сөз бар. Өлі разы болмай тірінің еш уақытта ісі оңбас деген мұны ата-бабаларымыздың аруағына Құран бағыштасақ, осы Мақтаарал ауданының бас имамы көпшілікті имандылыққа шақырып көптің ыстық ықыласына бөленіп жүрген мұны Бекзат қажы бауырымызға берсек кәрі. Беке, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أمين يا رب العالمين. بحرمة سيد المرسلين бүкіл әлемді жаратушы Алла Тағалаға сансыз шүкірлер. Пайғамбарымыз Мұхаммедке, отбасы сахабаларына Алланың игілігі және сәлем болсын. Я Раббана Карим, осы жерге келіп қол жайып отырған баршаларымыздың дұға тілектерімізді қабыл ете көр. Оқылған Құран-ы Кәрімнің асыл болған сауапты дүниеден өткен барша момын мұсылмандарға, пайғамбарлар мен сахабаларға, пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямға, осы жерге келіп қол жайып отырған әрбірлеріңіздің үміті душар ұлдарға, бүгінгі күні елге қуаныш той беріп жатқан осы шаңырақтан үміт етуші барша аруақтарға бағышладық. Алладан рахым пайғамбардың шапағат болсын. Алла субханаху ва таала өткен пенделердің рухын шат қылып, артында алған ұрпақтарының жасаған өміріне, істеп жатқан барша кәсіптеріне Алла таала берекет берсін. Бәле жаладан, қауіп қатерден, уайым қайғыдан сақтасын. Жүздерін жарық, мертебелерін биік етіп, алға қойған барша мақсаттарға Алла таала жеткізсін. Осы той аман есен тарқауын Алладан сұраймыз. Алла таала көптің тілеуін қабыл етсін. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабаннар. Мына бүгінгі тойға себепкер мына кішкентай балдарымыз ер азамат болып елге дінге қызмет қылатын елдің қамқоршы ұл перзенттері болсын. Аллаху акбар. Иншалла амин болсын. Құдай қаласа ниеттер қабыл, мұраттар асыл болсын. Ардақты ағайын, жаңағы көкпар дайындап жатқан балдар қайда? Енді ардақты ағайын, қадірменді қонақтар, мына жер төрешілерін таныстырып өтейік. Ақсақалдарымызды кейін шақырып, қалған ақсақалдарымызды беріп жатамыз көкпардың барысында. Мына жер төрешісі айналайын палуандар, мына ғалым палуан, мына небір тойлардың жер төрешісі болып араны тура тартып жүрген азамат Мұхтар Бақтияр, мына осы үш азамат, мына Мұхтар төменгі мәреде, ғалым осы жоғарғы мәреде, ортада Бақтияр болады мына. Ғалым келіп өзім бір көкпардың ережесін айтып өт. Ғалеке кел. Ал ассалаумағалейкум, құрметті палуандар, құрметті қонақтар, мынау көкпарға келген ағайын бауырлар, мынау Мұхтархан бауырымыздың ниеті қабыл болсын. Мұхтархан білесіздер, елдің еркесі және қазақтың батыры біртуар. Құдай қаласа мәке, мынау екі қос азаматтың ел билейтін, ел тағдырын ұстайтын азамат болсын, Құдай қаласа елдің азаматы болсын. Ал құрметті палуандар, мынау тәртіпке бас иген құл болмайды дейді. Жігіттер ойнап күліп мынау үлкен тойды шауып алайық. Тәртіппен тыңдап дода болып жатқанда ат құласа тоқтатамыз жігіттер. Білесіздер, тұзақ жоқ, байлау жоқ, үстінен шалу жоқ, үзеңке орау жоқ, оның бәрін білеміз жігіттер. Басты мақсат тоқта дегенде тоқтап, сіз біздесіп мына көкпарымызды ойнап күліп шауып алайық, Құдай қаласа. Мына Мұхтархан той құтты болсын, ниет қабыл, мұрат асыл болсын. Мынау тағы да айтайын деген жігіттер, мынау осы жақын жерді маңайда азаматтар, болашақ палуандар, мынау қазір көкпарда аттың аты алып жатыр. Сіздердің аттарыңызда аттар кішкентай, оның ішінде жетжемеге түсініңіздер, мен сіздерді кемсітіп жатқан жоқпын. Осы аттардың салдарынан, осы аттардың кедергі жасағанынан біраз аттар шалынып жатыр, палуандардың қолы сынып жатыр, аттардың аяғы жығылып жатыр, мойны үзіліп жатыр, өліп жатыр, естіп жатыр, көріп жатырсыздар. Так что жігіттер, аттарыңыз жақсы ма, сол атқа ілесе ма, жетектеңіздер. Ілеспей ма, шетте тұра беріңіздерші, өтініш. Мен сіздерге тартпа, тартуға болмайды деп жатқан жоқпын. Қолдарыңыздан келсе жетіп алсаңыздар тартыңыздар, тартып алып салыңыздар. Бірақ дегенмен де жаңа нәзік атпен, ана нашарлау атпен жетектеп аттың палуанның еңбегін құртпаңыздар, құрметті ағайындар. Жарай ма? Атты жеке барып екі ат үш ат болып барып құласа есептейміз, мәреден бір 100 метр асса, одан кейін жарты мәреден асса тоже солай, жарты мәреден асса айтайын дегенім, ана мәренің жанында болса ат құласа бері қарай есептетеміз. Бұяқтан есептелінбеген көкпар бері қарай да есептелінбейді. Бері қарай келіп бір
біздің мазамызды алмай қойыңыздар. Жарай ма? Микрофон қалай айтылады, солай істейік. Додамен баста құласа есеп емес, сразу айтып қояйын. Қол жүрсін береміз, атын терісін береміз. Жақсы, онда бастаймыз, құдай қаласа көкпарымыз. Ғалым, мына жоғарғы мәре салынған екен, екі жағын саған палуандар салынмай, көкпар аталмай кешегі дейді. Так, одан кейін айтып беретін жігіттер, палуандар. Ана мәреге барады, көкпар келеді, жерге тасталады, кешегі дейді, салын беріледі, одан кейін атаймыз. Өздеріңіз аттаңыз, өздеріңіз шаршатпаңыздар. Одан кейін жалау түспей, көкпарға екі емей қойыңыздар. Тоже уақыт аламыз. Жарай ма, жігіттер, палуандар. Апар ор. Бәрекелді, мен айналайын палуандар, ардақты ағайын, қадірменді қонақтар, мен көкпардың ережесін ғалым бауырымыз өте жақсы айтып өтті. Енді сол тәртіппен шабай, құда қаласа ғалым қандайсың қана. Жай олара байланыңыздар, болмайды, таста, таста, ә, болмайды деп жатыр, таста, таста. Еңкей, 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 Алла үмметтерінді берсін айналайын палуандар. Тақымдарың талмасы жаса, 100 мың тенгені бары боласыздар. 100 мың тенгені келіп аласыздар. Бәрекелді, бәрекелді мұна. Ат керек ауыздығын шайын айтығын, бап керек сол тұлпарды сайлайтығын. Жүректі ерге мықты жігіт керек сол аттың құлағында ойын айтығын деп, мұна біздің ат құлағында ойнайтын жүректі де білекті азаматтарымыз, ардақты ағайын, айналайын палуандар. Алла үмметтеріңізді берсін, жасат, әрекет қыл мұна. 100 мың тенгені барып аласыздар. 100 мың тенгені келіп аласыздар мінекей. Жай олар абай болыңыздар, жай олар абай болыңыздар. Жай оларса шетке таман қашыңыздар, айналайын жай олар. Жай олар шетке таман қашайық. Бәрекелді. Бір тұқыл қажы ақсақал болса, бір той төріне келіп жатса мұна. Бол, бол, сол. Тоқта, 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 ат құлат деп жатыр жігіттер, таста, таста, көкпар таста. Болмайды, болмайды, болды, болмайды. Жігіттер, ана тұрғыз жіберіңдер жігіттер. Көкпар таста, болмайды, болды, болмайды. Есеп емес. Таста, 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 жігіттер, таста. Таста, таста, болмайды. Не қылды қалым, болды ма? Еңкей, еңкей. Еңкей, 100 мың тенгені барып аласыздар, 100 мың тенгені келіп аласыздар, айналайын палуандар. Шақырам ғой, шақырам ғой. Көп, қажекіңе беріңіз қажекіңе. Қаны берді қол қажы көгі. Әбілхан Дауылбаев көкеміз болса мұны, Кеңес Тұрадағының 9 дүркін чемпионы мұны, талай палуандардың ұстазы. Ассаламу алейкум, жиылған көпшілік. Құдай қаласа мұна ұлыстың ұлы күні жақсы күнді той беріп Фәтәлі батыр, Мұхтархан палуан жігітіміз. Алладан не тілегімізді тілегін Алла қабыл етсін. Той аман есен тарқасын, осындай той бәрдіңізге жүрісті болсын, сон тілейміз. Жай олар, байлаңыздар, жай олар. Әбілхан келейін әлайын. Әбілхан Дауылбай, бә. Жай олар, байла, жай олар, байлаңыздар, айналайын, жай олар. Нарбай палуан мұқты бол, Нарбек палуан мұқты бол, Нарбек палуан. Нарбек палуан мұқты бол. Айда, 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 Нарбек палуан. Бәрекелді, бәрекелді, Нарбек тоқпа. Ол емес пе? Түсіп қалды ма? Болды, болды. Жай олар абайлаңыздар. Қан, көгі. Ал, Мұхтархан балам, мынау тойын құтты болсын, тойын тойға оласын. Мынау балаларын құда қаласа, өзіне мықты қазақтың жалауын аспанға келбіретін азамат бола берсін. Жиған теген тек қана осындай жақсы тойға жақсын. Балалар мына аттар сүрінбей, өздері жығылмай аман есен ойнап күн тарай берсін. Әумин. Иншалла әумин болсын мына. Ә,
Әбекенің несін бердіңіздер ма? О, Бердіқұл қажы ақсақалдың келімі берсеңдерші Бердіқұл қажы ақсақалды. Берсін берсін. Айналайын. Бісмілләдән бастыра, шәрәғәттен аспайын. О, тоқта, тоқта, тоқта. Не дейді? Тоқта, көкесал тоқта, тоқта, ат құлат деп жатыр, тоқта. Тоқта, ғалым не болды ғалым? Болмайды, болмайды деп жатыр. Болмайды деп жатыр. Асында, асында. Болмайды деп жатыр жігіттер. О, арапарт тастандар арапа. Ғалым қара, ғалым қара. Еңкей, әй рахмет мұны. Еңкей, Асланбегі палуан әкеп тастады мұны жерге мұны. Еңкей, адам палуан. Айналан көпшілер. 100 мың тенгені бар боласыздар, 100 мың тенгені келіп аласыздар. Көкесел, көкесел, сабыр қыла тұрыңызшы, бері беріңізші микрофон, қазір, бері кеш. Ой, тұрапты, біз арсаудан кетейік мұны. Ой, кейін береміз, көке, мұна көкпар жылжып кетсін шар қарау. Қазір, ақсақал, бер, микрофон, бер беріңіз. А, болды, болды. Еңкей, еңкей, 100 мың тенгені бар боласыздар, 100 мың тенгені келіп аласыздар, айналайын палуандар, Алла ұмәттарыңызды берсін, әрекет қыл мұна. Еңбек қыл. Жаяулар абайлаңыздар, жаяулар абай болыңыздар, айналайын жаяулар. Көкпар жерде, көкпар жерде. Көкпар жеңіл салмағы 50 кіло келеді, айналайын палуандар, әрекет қылыңыздар. Көкпардың салмағы 50 кіло келеді, әрекет қылыңыздар, айналайын палуандар. Көкпар түспалды, әрекет қылыңдар, айналайын палуандар, әрекет қылыңдар. Әрекет қылыңыздар, айналайын палуандар, әрекет қылыңыздар. 100 мың тенгені бар боласыздар, 100 мың тенгені келі боласыздар, айналайын палуандар. Болмай, тоқта, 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 ат құлат деп жатыр. Тоқта, есеп емес, есеп емес, тоқта. Тоқта, жалауға қарандар жігіттер, есеп емес, таста. Еңкей, еңкей, еңкей. Еңкей, айналайын палуандар, жаяулар сачетке таман тұрыңыздар. Дабыл ақсақалдың немересі Ералыдан 10 мың теңге. Болмайды, болмайды деп жатыр. Тоқта, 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 тоқта. Болмайды, болмайды, таста. Болмайды, жігіттер, жалауға қарандар. Таста, таста, таста. Ғалым қара, таста, жігіттер, таста. Еңкей, еңкей, еңкей. Әрекет қылайын олайын палуандар, еңкей. Еңкей. Әрекет қылайын олайын палуандар, әрекет қыл мұны. Палуан болу, шабандоз атағын алу, елдің еркесі болу, мұны екінің бірінің басында бұйыратын бақ емес, айналайын палуандар, әрекет қыл, еңбек қыл, жасат мұны. Жас күніңнен тартып мінсең ат жалын, онда сенің көкірегің от жалын деп, айналайын палуандар, әрекет қыл мұны. Біздің жүректі де білекті азаматтарымыз ардақтағы қараңыздар мұны. Бәрекелде көкпар көтеріліп жатыр. Абылай хан палуан ау деп тұрмыз мұны. Бәрекелде мұны мақтар алды. Нұшанбай қажы ақсақалдың немересі Абылайхан палуанның тақымында кетті көкпар ардақтағаймын. Әй, бәрекелде, бәрекелде. Жаса, 100 мың тенгені бар боласыздар. 100 мың тенгені
келіп аласыздар айналайын палуандар. Алла алматтарыңызды берсін мұны. Дүние бір қисық жол бір аңдаған, бақтайса басқа дәулет құралмаған. Күніне мың бәлеге жолықсаң да, сонда да күдеріз бе бір Алладан деп мұны айналайын палуандар. Алла деп әрекет қылыңыздар. Бәрекелді мұны тойшы ақсақалдың атымене мұны жаушығымды алды. Тойшы ақсақалдың атымене мұны Абылайхан басып кетті ардақтағайын мұны қоқпарды төмен бәреке. Ғафур Палуадан мұны 10 мың теңге салымдар кетті жатыр. Рахмет мұны тойда қайтсын мұны ардақтағайын қадым мен қонақтар. Ақсақалдың аты менен Абылайхан палуан тастады. Не болды қалып? Есеп па? Көкпар жерде жатсын бол. Міне жоғарғы мәреге міне халық қалаулысы, ардақты ел ағасы, депутат міне. Істемей жатыр ғой сол. Аманжол мырзаның аты менен міне покличка, комиссар деген аты менен жоғарғы мәреге Саялы Сарыағаш ауданынан келген Ғалымжан палуан тастады мұны, ақсақалдың баласы Ғалымжан палуан мұны жоғарғы мәреге. Мұны халық қалаулысы, ардақты ел ағасы, Аманжол мырзаның покличка комиссар деген атыменен жоғарғы мәреге Ғалымжан палуан тастады. Ғалым қандайсың? Еңкей, еңкей, еңкей айналайын палуандар мұны. 100 мың теңгені барып аласыздар. 100 мың теңгені келіп аласыздар айналайын палуандар мұны. Міне төменгі мәреге алғы тойшы ақсақалдың атыменен байлар жандар Абылайхан палуан тастаса жоғарғы мәреге мұны ардақты ел ағасы халық қалаулысы айтулы атбегі мұны Аманжол мырзаның покличка комиссары деген атыменен шаншқылы
Саялы Сарыағаш ауданынан келген бір ғалымжан палуан тастады. Мен ардақтағай қадірмен қонақтар, бүгінгі қорқпарымыздың бет пердесі ашылып жатыр ардақтағай мұны. Аттың салымдары құтты болсын, Алла аумақтарыңызды берсін, айналайын палуандар. Еңкей, қоқпар жерді айналайын палуандар, әрекет қылыңыздар, еңбек қылыңыздар. Мұны арғымақты түсінен, азаматты ісінен таниттіген мұны қазақты жақсы қанат сөз бар ардақтағы қадірмен қонақтар мұны. Жай олар, сәшетке таман тұрақ, жай олар. 100,000 тенгені бары боласыздар, 100,000 тенгені келі боласыздар. Жа арыстан кеген көңілі берілді ма келіп болды, болды, болды. Еңкей, қоқпар жерде. Жаяулар, сәшетке таман тұрайық, айналайын жаяулар. Ей, жігіттер, баяғындар, ей, аттар күшті, баяғындар, ей, жас балдар, жігіттер, ей. Шетке тұрайық. Мұна қазақтың қас батыры, бір туар ұлдарының бірі мұна. Бауыржан Момышұлы атамыз айтқандай мұна. Тәртіпке бағынған құл болмас, тәртіпке бағынбаған ел, ел болмас деп жатса қардақтағайын, айналайын палуандар, қоқпардың өз ережесіменен, өз тәртіпменен жалайық мұны. Бұл қоқпар сіздерден бізден қаған қоқпар емес, атадан балаған мирас боп келе жатқан дәстүріміздің жарқын жалғасы, өткендерден қалған теберікті тілек ардақтағайын мұны. Мұны Түлкібастан келген Қалдыбек мырзадан 50,000 теңге салымдар келіп түсіп жатыр мұны, рахмет, тойда қайтсын мұны. Бәрекелде Манарбек палуан көтеріп жатыр мұны. Манарбек палуан көтеріп кетті қоқпарды. 100,000 теңгені барып аласыздар. 100,000 теңгені мінекі келіп алып жатасыздар, айналайын палуандар. Жасат, әрекет қыл мұны. Қоқпарды жерде жасын, Омархан кел. Бәрекелде мұны жоғарғы мереке белгілі кәсіпкер іскер азамат мұны Алғи Сарыағаштық, Алғи Бауыржанның атыменен жоғарғы мереке Омархан палуан тастады мұны ардақтағай. Қоқпар жерде болсын. Мұны жоғарғы мереке мұны Саялы Сарыағаш ауданынан келген белгілі кәсіпкер іскер азамат Алғи Бауыржанның атыменен Омархан палуан тастады мұны. Қалым, еңкей, еңкей, еңкей. Болды, болды, болды. Мұны Жамбыл облысынан келген Ақылбек мырзаның, Нурик мырзаның бойтымар деген атыменен мұны. Көршілес Жамбыл облысынан келген Айтола Атбегі ардақты ел ағасы мұны. Нурик мырзаның бой тұмар деген атыменен төменгі мереке Алталашқа белгілі Манарбек палуан тастады мұны ардақтағы қадірмен қонақтар мұны. Мұны төменгі мереке көршілес Жамбыл облысынан келген мұны. Айтола Атбегі Нурик мырзаның бой тұмар деген атыменен Манарбек палуан тастаса жоғарғы мереке қазіргі кереметтей салымға мұны. Саялы Сарыағаш ауданынан келген Айтола Атбегі ардақты ел ағасы мұны. Белгілі кәсіпкер іскер азамат Алғи Бауыржан мырзаның атыменен
жоғарғы мереке Омархан Балуан тастады мұны ардақтағы қадыр мен қонақтар мұны. Еңкей, еңкей, 100,000 тенгені барып аласыздар. 100,000 тенгені келіп аласыздар, айналайын балуандар әрекет қыл. Елдің ерке ұлы Нұржан Төлендиев мырзадан 100,000 теңге салымдар келіп түсіп жатыр ардақтан қаймыны. Осы Мұхтархан бауырым, бауырымыздың жолдасы. Болмай, тоқта, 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 тоқта жігіттер, атқылап, тоқта, тоқта, есеп емес, тоқта, тоқта, естіліп жатыр ма, тоқтасай болғандар. Таста, тоқта, таста, болмай, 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 еңкей. Еңкей, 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 айналайын балуандар. Жаяулар абайла, жаяулар абайлаңыздар. Жаяулар бері қашыңыздар, жаяулар бері қашыңыздар, жаяулар бері қашыңыздар. Мына ортаны ашып тұрсаңдар, жайналайын. Жаяулар шетке теман тұра, сіздердің аманшылықтарыңыз керек бізге. Ата, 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 мұны тойдан тобықтай, орамал, тон болма, жөн болады деп жатсақ, мұны ақсақалдарымызға мұны телім беріп жатырмыз, ата, алып, алыңыз. Жоқ, жоқ, болды, ата, телім ала беріңіз, болды. Жаяулар абайлаңыздар, айналайын жаяулар абайлаңыздар. Көк бар жерде, көк бар жерде, бақыт таста еді бақыт. Қазір ақсақал, сабыр қылыңызда, сабыр қылайық, мұна атын ерді айланып жатыр. Ақсақалдардың бәрін ескереміз, құда қаласа шапан шаттығын береміз. Жаяулар, сәт шетке таман қаш, жаяулар шетке таман қаш. Бәрекелді мұна, шыңдалған шымыр денелі. Қазақтың дарыз қаспатырлары, жүректі де білекті азаматтар ардақтағай мұны, қарағыздаш мұна. Жаяулар шетке таман, жаяулар шетке, жаяулар шетке. Еңкей, еңкей. Төребек, Төребек палуан, бәрекелді, бәрекелді, бәрекелді. Бердіқұл қажы ақсақалдың немересі Оразал жетектік бітсе енді. Көкпар көтерілік бетті ардақтаға қадыр мен қонақтар мұна. Мұна елдің еркесі өздеріңіз күнде теле арнадан көріп жүрген мұна. Мұхтархан бауырымыздың жолдасы Нұржан Төлендиев мұна. Туға мырзадан 100,000 теңге салымдар кеп сүйбетін ардақтаға айын мұна. Бегалы Тұрқасын мырзалардан 200,000 теңге. Бауыржан мырзадан 100 доллар.
Бекенбаев Мұрзадан 50 мың теңге. Шәкір інісіне міне, Шағырбай Ақсақалдың баласы, Тәліп атаның немересі міне, Шәкір Мұрзадан 100 мың теңге. Тоғай көкесіне міне, 100 мың теңге міне, белгілі палуан міне, Ақсақал, алғы Тоғай көкесіне 100 мың теңге. Шахангер Мұрзадан 20 мың теңге. Жеңіс Мұрзадан 30 мың теңге. Доданы сән ашып тұрыңыздар жігіттер, доданы сән ашып тұрайық. Ат келе жатырмын, сән доданы ашып тұрайық, доданы ашып тұрайық. Әйіп бәрекелді, Асыланбек балуан мұны киелік, Көкпар жерде жатады, ең кейме еселмес бол. Ең кейме жігіттер бол. Көкпар ауысынат, жоғары мереке Асыланбек балуан. Мұны Қайнардан келген мұны айтулы Атбегі Ардақ дейіл ағасы. Бақтан Мырзаның атымен Асыланбек палуан тастады жоғарғы мереке мұны. Мұны Қайнардан келген Бақтан Мырзаның атымен жоғарғы мереке. Қаз киелі Қазығұрттан келген мұны. Сейділді палуанның немересі, Дош палуанның інісі Асыланбек палуан жоғарғы мереке тастаса. Төменгі мереке Төребек палуан мұны. Бердіқұл Қажы Ақсақалдың немересі, Оразалы палуанның баласы. Атасының аты менен мұны, Бердіқұл Қажы Ақсақалдың аты менен мұны, жас балуан мұны, Пакличка реклама деген ат менен мұны, төменгі мереге Бердіқұл Қажы Ақсақалдың Пакличка реклама деген аты менен немересі жас балуан жас бері мұны, болайын деген баланың бетін қақпа белін бұл деп жатса ардақтағайын мұны, Оразалы балуанның баласы Бердіқұл Қажы Ақсақалдың немересі жауғашты. Төребек палуан тастады мұны төменгі мереге. Атасының аты менен мұны, Пакличка реклама деген аты менен мұны, Бердіқұл Қажы Ақсақалдың Пакличка реклама деген аты менен мұны, төменгі мереге немересі Төребек палуан тастады мұны. Мұны жоғарғы мереге мұны, Қайнардан келген мұны, Ардақ ел ағасы, белгілі кәсіпкер Бақтан Мырзаның аты менен. Атаймыз. Асыланбек палуан тастады мұны ардақта. Ғалым апар, ортаға өзің апарып тастады. Арақ апарсай қалып, арақ апаршы мынау. Ар, кіре бер, ар апара берш, мәреге апарып тасташы мәреге. Ғалым не болды? Таста көкпар жігіттер, таста. Бақтияр не болды? Еңкей. 100 мың теңгені бары боласыздар. 100 мың теңгені келі боласыздар мәреге. Алла өмәттеріңізді берсін, айналайын палуандар жасады. Бауыржан Мырзадан мұны, Мұхтархан палуанның ағасы мұны, белгілі кәсіпкер іскер азамат, Саялы Сарағаш ауданынан келген мұны, алғы Бауыржан Мырзадан бір өгіз салым кеп түсіп жатыр мұны, жаңа ғана аты салымға салған мұны, осы жерде бір салымға салған мұны, Бауыржан Мырзадан бір өгіз салымдар кеп түсіп жатыр мұны, рахмет, тойда қайтсын мұны. Еңкей, 100 мың теңгені бары боласыздар. Еңкей, 100 мың теңгені бары боласыздар. 100 мың теңгені келі боласыздар. Айналайын палуандар, Алла өмәттеріңізді берсін. Жай оларса шетке таман тұрайық, жай олар. Thank you.
әрекет қыл, айналайын палуандар, әрекет қыл. Еңгей, еңгей, 100,000 теңгені бары боласыздар, 100,000 теңгені келі боласыздар. Атегелері еріп келіп отырыңыздар, бөліп беріп жатамыз мұны 50%-50% қылып. Атегелері еріп келіңіздер. Сапарбай, Сапарбек. Тоқта, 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 атқылат деп жатыр, палуандар есебіміз, тоқта. Таста, таста, таста. Ат тұрып кетсін, жігіттер, таста. Таста. Болмайды, болмайды. Болмайды, таста. Ей, тастасай, болмайды деп жатырмыз ғой. Таста, жігіттер, таста. Есебіміз, есебіміз. Есебіміз. Ей, есебіміз. Жалауға қарап тұрмыз біз, есебіміз. Ғалым көрмей болмайды. Есебіміз, таста, таста, палуан таста, еңкей, еңкей, еңкей айналайын палуандар. Әрекет қыл, айналайын палуандар, әрекет қыл, еңбек қыл. Әшеке келіңіз, әшеке, әшім палуан мұны ардақтағайын мұны. Әшеке келіңіз, әшеке, бір жақсы тілегіңізді білдіріп бетіңіз мұны, аға сыйласаң алдыңнан шығат деп жатсақ мұны. Болды, болды, салымыңызды аламыз құда қаласа мұны. Жақсы батаңыз бер жіберіңіз мұны Мұхтархан әніңізге. Мұны елдің еркесі, қазақтың бір туар ұлдарының бірі, қазақтың қас батыры. Шеге. Әрекет қыл, айналайын палуандар, әрекет қыл, көк бар жерде. Көк бар жерде. О, ассалам алейкум, құрметті көпшілік. Құдай қаласа мына бүгінгі таңда мына Мұхтархан бауырымыз бір жақсы ниет қылып елдің батасын алайын деп отқан екен, ниет қабыл болсын, мұрат асыл болсын. Осы көпшіліктің батасы шығысты болып той қаласа берсін. Құдай қаласа мына той аман есен тарқасты, құдай қаласа. Ә, иншалла айтқаныңыз келсін мұны. Мына тойдан тобықтай орамал тон болмай жон болады деп жатсақ мына сіздерге де осындай тойлар жұғысты болсын. Мына ат ағасымен көрікті деп жатсақ мына ер жігіт ағасымен көрікті деген ардақты ағайын мына. Еңкей айналайын палуандар, еңкей, көк бар жерде, көк бар жерде. Жаяуларса шетке таман тұрыңыздар, айналайын жаяулар. Тоқбалат Уәлека мырзадан 20,000 теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Мына рахмет, мына барша салым түкеп жатқан азаматтарды көкпардың барысында оқып өтеміз. Мына ардақты ағайын, қадірменді қонақтар, мына мына баршаларыңызда исі мұсылманның жыл басы саналатын күн мен түннің теңеліп бар дүниенің жаңаратын айы Наурыз мерекесіменен құттықтаймыз ардақты ағайын. Мына жылдан жылға, айдан айға төрт көздеріңіз түгел
аман есен жетуді Алла нәсіп етсін Құда қаласа мына. Еңкей, еңкей. Гарри палуанға көт, Гарри палуан көтеріп жатыр көкпарды мұны. Жамбыл палуан көтерді көкпарды. Жамбыл палуан көтерді, Гарри палуанға ауысып жатыр. Мұқты болайын алайын Гарри палуан. Жай оларса шетке таман абайлаңыздар. Бәрекелді мұны бағлан палуаннан 100 мың теңге салымдар кепсіп жатыр. Мұны елдің еркесі мұны алталашқа белгілі. Бағлан палуаннан мұны. Жәрмен бағлан палуаннан 100 мың теңге салымдар кепсіп жатыр. Бәрекелді. Гарри палуан. Гарри палуан мұны. Ардақты ел ағасы қанайып. Ереже бақса қалдың атыменен мұны. Бәрекелді мұны. Ардақты ел ағасы. Қанайып ереже бақса қалды, қарабыл деген аты менен мұны, қара көзі, мақтар алды, Гарри палуан басып кетті ардақ тағайын мұны, мақтар алды, Гарри палуан мұны. Мұны бағлан жәрмен палуаннан 100 мың теңге, Жеңіс Мырзадан 30 мың теңге. Жа, водовоз, водовозды алдырыңдаш, екі адам қасына дайындалыңыздаш. Вот Көкпар келіп болғаннан кейін де. Қазір Көкпар келіп болғаннан кейін бір 2 минут берге су сеуіп алайықшы. Водовоз дайындап тұрыңдаш, қасында екі баласы менен. Мына Тимур Мырзадан 100 мың теңге. Мұхтар Мырзадан 30 мың теңге. Сәкен Мыңбаев Мырзадан мұны осы менің қасында тұрған Сәкен Мыңбаев Мырзадан 100 мың теңге. Ғалым Палуаннан мұны осы тойдың жер төлеушісі болып тұрған мұны. Ғалым Мырзадан 100 мың теңге. Ақшол Мырзадан, Санжар Мырзадан 50 мың теңге. Асау Шезіне дейді мұны. Қосжан Мырзадан 500 мың теңге салым деп түсіп жатыр мұны. Асау Жезледен мұны. Асау Жезледен, Қосжан Жиенден 500 мың теңге салым деп түсіп жатыр ардақтаға. Мұны рахмет мұны. Өктем Қажы Мырзадан 200 доллар. Мұхит Мырзадан 250 мың теңге салым деп түсіп жатыр мұны. Қосжан Мырзалардан мұны 250 мың теңге салымдар деп түсіп жатыр ардақты ағайын. Сейітжан Мырзадан мұны. Осы Мұхтархан бауырымыздың орынбасары Сейітжан Мырзадан 60 мың теңге. Асқар Мырзадан бір өгіз. Жетілбек Мырзадан 10 мың теңге. Нұрхан көкесінен бір тай, бес серке, үш қой. Осы Мұхтархан бауырымыздың ағасы, ардақты ел ағасы Нұрхан ағамыздан бір тоғыз салып өскен, бір тай, бес серке, үш қой. Дәулет болды.
мереке қазіргі кереметтей салымға қол жеткеріп жатқан мұны ардақты ел ағасы оңтүстік қазақстан облысының құрметті азаматы айтулы атбегі қанаев ережеп ақсақалдың пакличка корабль деген атыменен қара көзсе әй балуан тастады мұны төменгі мәреке ардақты ағайын. Болды. Бәрекелді. Нұржан Палуан мұра. Байлар жандар. Ардақты ел ағасы. Еңкеме. Кишмиш. Мұхтар Мырзаның аты менен. Жоғарғы мәреге. Алғы. Тұрарби атаның немересі. Шорафалдың баласы. Арбаш Нұржан. Алғы. Нұржан Палуан тастады мұны жоғарғы мәреге. Мұны байлар жандар. Мистер Мұхтар Мырзаның аты менен. Мұна айтулы атбек ардақты ел ағасы мистер Мұхтар Мырзаның атыменен жоғарғы мәреге алғы Нұржан Палуан тастады мұны ардақты ағайын. Ал көкпар ауыстырасың ба, жақсы сүйеп тұрып аламыз ба? Болды. Водовоздакіңдерші. Мамырхан, водовоздакел. Ары барып бөлісіңіздер. Мұны төменгі мәреге ешкіні алдырса қалым. Серкені алдырсы көкпарды. Мұны сәз сабыр қылыңыздар, айналайын палуандар, мұны су септір бала. Водовоз келсін. Мұны төменгі мәреге, қазіргі кереметті салымға қол жеткеріп жатқан мұны айтулы атбегі, ардақты ел ағасы, қанаев ережеп ақсақалдың корабль деген атыменен төменгі мәреге, қара көзсе Гарри палуан тастаса, жоғарғы мәреге мұны белгілі кәсіпкер іскер азамат, айтулы атбегі, байлар жандар, мистер Мұхтар Мырзаның атыменен алғы Шорафал көкеміздің баласы Тұрар атаның немересі Нұржан палуан тастады мұны ардақты ағайын. Водовоз келді ма? Сәл ортаны ашайық та жігіттер, ортаны ашайық. Водовоз келе берсін. Әлі күйеу баладан бір тай, Сәбит жезеден бір өгіз, Нұрсұлтан жиеннен бір өгіз, Шаймерден ағайыннан екі серке, Қайрат ағайыннан бір серке. Екі серке. Қанат ағайыннан екі серке. Байсар ақсақалдан. Жарқынбек Мырзадан 10,000 теңге. Байсейін Ақсақалдан 10,000 теңге. Жарқынбек Мырзадан 10,000 теңге. Еңілбек Мырзадан 10,000 теңге. Салыбек Мырзадан мұра, қоңсызы. 10,000 теңге. Мұна ортан сан ашып тұрыңыздар жігіттер, сусеу балайық. Райымбек Мырзадан 10,000 теңге, Қуаныш ағасынан бір қой, Сонқар кластасынан 10,000 теңге, Төлеген кластасынан 10,000 теңге, Жантас кластасынан 10,000 теңге, Ашок кластасынан 10,000 теңге, Ашырбек кластасынан 10,000 теңге, Сағындық ағайынан 5,000 теңге, Арғын Болат Мырзадан 50,000 теңге. Сәл мұна ортаны ашар, жігіттер, ортаны ашар. Үсен Мырзадан мұна ардақты ел ағасы, сон қызметкер 10,000 теңге. Ақтайып Данияр Мырзадан бір түйе. Бақыт ағадан мұна ардақты ел ағасы, халық қалаулысы, депутат Бақыт Мырзадан 20,000 теңге. Азамат Бозарықтан 10,000 теңге. Бақытжан Мырзадан Бозарықтан 10,000 теңге. Ерболат Шиеннен Бозарықтан 10,000 теңге. Байсафар Мырзадан Бозарықтан 5,000 теңге. Ержан ағасынан бір өгіз. Өткір Враштан 40,000 теңге. Ақжол Мырзадан мұны 50,000 теңге. Рахым інісінен 20,000 теңге. Сабыр ағасынан 5,000 теңге. Болат інісінен 20,000 теңге. Нұркен Мырзадан мұны
Мұны үші күні көкпар беріп елдің батасынаға мұны Астана Нұркен Мұрзадан бір түйе жолдас Қызылқымнан, Жандос Қызылқымнан 30 мың тенге, Мұсай Палуаннан мұны Қызылқымнан 20 мың тенге, Нұрмахан Құдадан 40 мың тенге, Тұрлыбек Шиеннен 10 мың тенге, Қуан Інісінен 10 мың тенге, Ержан Мұрзадан мұны ардақты ел ағасы 10 мың тенге, Әмірбай Көкесінен 1 серке, Әділхан ағасынан 2 серке 5 мың тенге, Әжібек Ақсақалдың балдарынан 3 қой, Құнанбай Мұрзадан 50 мың тенге, Мұрат Мұрзадан 50 мың тенге, Мұнер, жігіттер сәл сабырын құлайырақ тұрыңыздар су жасып алайық, сәл, өздеріңізге жақсы болалық айналайын, ағайын, сәл. Мұрат Мұрзадан мұны Құнанбайдың інісі, Мұрат Мұрзадан 50 мың тенге, Құнанбай Мұрзадан 50 мың тенге, Сейілбек Берғали Мұрзадан 20 мың тенге, Каналбай Қажы Ақсақалдың баласы мұны. Арыс Сәулет Мұрзадан 5 мың тенге, мұны Айтулы Атбек ардақты ел ағасы белгілі кәсіпкер Рамадан Алтынбек Мұрзадан 30 мың тенге бір қой, Нұрман Мұрзадан мұны Мақтарал ауданы мәслихатының депутаты Нұрман Мұрзадан 30 мың тенге, Дәулетияр Мұрзадан мұны 10 мың тенге, Ахмет Мұрзадан 10 мың тенге мұны, Қанаев Ереже Бақсақалдан 50 мың тенге салымдар кеп түсіп жатыр, рахмет мұны. Мұны Арысты Қайраттан мұны Айтулы Атбегі белгілі кәсіпкер Қайрат Мұрзадан 50 мың тенге салымдар кеп түсіп жатыр, рахмет мұны. Қанай береже бақсақал болса бір той төріне келіп бір жақсы батасын беріп жатса мұны. Мұны ардақты ел ағасы Айтулы Атбегі Қанай береже бақсақал болса бір той төріне келіп бір жақсы батасын беріп жатса. Мұны осында кереметтей салымдар кеп түсіп жатыр, ардақты ағайын мұны, барша салым түсіп жатқан азаматтарды көкпардың барысында оқып жатамыз мұны. Мұны ардақты ел ағасы Қанай береже ақсақал болса бір той төріне келіп жатса, Тұтқабай ақсақал болса, Әуезалы ақсақал болса бір той төріне келіп жатса мұны. Сатан Қажы ақсақал мұны аталған азаматтар мұны. Өзбекстаннан келген мұны Байтөре Мырза болса, Елібай Сафаралы Қажы болса мұны. Дәуренбек ақсақал болса мұны Шырайлы Шымқаладан келген мұны. Рахым Көке болса мұны Шардаралы. Фазыл Құда болса мұны. Көке келіңіз Көке. Мұны ардақты ел ағасы оңтүстік Қазақстан облысының құрметті азаматы Қанай береже ақсақал ардақты ағайын алдан. Ай,
Мұра бала қазақ шарап. Сал тыңдасаңыз да шардақтаған, бүгін екі құпияны ашып жатыр. Мұра бала қазақ шарап сілтеп, ананы бір құлатып берсе деп айтады. Көрдіңіз ба? Сондай бір құпияларды ашып берейін деді сіздерге. Бұл енді қазақты ол кезде бұдан 20 жылдан асам Қазақстан екен ешкім білмейді. Мен ол кезде шетелге кетіп баратын едім. Қазақстан десек, Қазақстан. Но. Россия, Совет Союзы десем біледі. Енді ол кезде бірінші дүниежүзіне Қазақстан кім екенін білдірген батырларымыз, жігіттеріміз, спортшыларымыз ішіндегі біздің мақтанышымыз Мұхтарханның да үлесі мол. Сондықтан Мұхтарханжан, саған абырой тілейміз, Асылхан, Мейірхан деген балдарымыз, осы өзім сияқты елге танымал жігіттер болсын, қуаныш таусылмасын, жақсылық мол болсын. Осындай жігіттер Қазақстан, қазақ жігіттерінің арасынан шыға берсін, мақтана берейік. Осындай той бәрімізге жақсы болсын. Алла ниетіміздің қабыл етсін. Аллаху әкбар. Иншалла аумин болсын ардақты ағайым. Қанай Ережеп көкеміз бұны жақсы керемет әңгімелер айтып жатыр. Мен ардақты ағайымбыз. Біз ардақты ағайым Мұхтарханмен мақтануымыз керек ардақты ағайым. Мына ғалым қарайын, ғалым. Ғалым, еңгей. Еңгей, еңгей айналайын палуандар, 100 мың тенгені бар боласыздар, 100 мың тенгені келі боласыздар. Алла өмәттеріңізді берсін айналайын палуандар, жасат мұны. Мұны бүгінгі күні көкпар беріп елдің батасын алып жатқан мұны. Елдің ерке ұлы, қазақтың бір туар ұлдарының бірі бірегейі, қазақтың қас батыры мұны, қабылан қажы, атамыздың баласы мұны, Мұхтархан бауырымыз ардақтағай мұны. Жаңа Мұхтархан бауырымыздың жеткен жетістіктерін айтып өттік ардақтағай мұны. Батырхан мен Мейірхан дайынан бері балдарының мұны ат жалын тартып атқа мінгеніне, елдің батасын алып беріп жатқан бата алу көкпар тойы. Жаяулара байла, жаяулара байла, жаяулара байла, жаяулара байла, жаяулара байла. Көтер енді, көтер палуан, көтер енді, көтер Ербол. Ербол көтер енді, Ербол. Большой Ербол. Большой Ербол, мақтарал. Көтер бас енді, шіреп әдеміне отырғызып бас енді палуан. Көтерсе енді палуан. Палуан, ардагер ұстаз палуан. Қап әттеген ай, қап әттеген ай, қап әттеген ай. Жаяулар қашыңыздар, жаяулар қашыңыздар, жаяулар қашыңыздар мұны. Мұны қараңыздар жардақтағай мұны, шыңдалған шымыр денелі, қазақтың нағыз қас батырлары, білекті де жүректі азаматтарының ойыны мұны қараңыздар шымын. Әй, бәрекелді, бәрекелді мұны. Ат керек ауыздығын шайын айтығын, бап керек сол тұлпарды сайыл айтығын. Жүректі ерге мұқты жігіт керек сол аттың құлағында ойын айтығын деп мұны ардақтағай біздің. Ат құлағында ойнайтын жүректі де білекті азаматтарымыз ардақтағай мұны қараңыздар шымын. Бәрекелді әрекет қылайын алайын палуандар. Мұны бақыт мұрзадан мұна, аққалатты абзал жан мұна, Шымкент облыстық, Шымкент қалалық мұна, сат, орталық ауруханасының главный врачы, бақыт врач мұрзадан 50 мың тенге салымдар келіп сөйлетір ардақтағай. Жаныс палуан, бәрекелді, жаныс. Жаныс палуан басып жатыр көкпарды мұны, ардагер ұстаз палуан мұны. Қанша палуандардың ұстазы Жаныс палуан басып кетті ардақтағай көкпарды мұны. Бәрекелді, бәрекелді. Бақыт жан, бақыт Бұраш мырзадан мұны. Ардақты ел ағасы, аққалатты абзал жан мұны. Шымкент қалалық орталық сақ ауруханасының глав врачы Бақыт мырзадан 50 мың тенге салымдар келіп түсіп жатыр мұны. Рахмет тойда қайсы мұны. Әуез алата келіңіз. Тұтқабай ақсақал келіңіз. Мұны ата, аталарға беріп жіберіңдерші мына жерде кім бар екен? Қалқасын, қаққарап қыдырлар,
келместің кемесіне бір күтіп, әнекей жағада тұр деп жасаған ардақ тағай мұны. Ата жүз жасаңыздар. Мәне өз алады. Жаңа Абат деген атыменен төменгі мәреге жаныс балуан тастаса, жоғарғы мәреге Өзбекстан Қазақстанды шулатқан Ораз келді Шарлиз балуан Дуғыл шабалақ болсын ардақ тағайын бәрекелді Байлар жандар Айтулы атбегі Мейіржан Мырзаның атыменен мұра Байлар жандар Мейіржан Мырзаның атыменен жоғарғы Шарлиз Палуан таста адымын ардақтай ғалеке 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 таста өй жігіттер таста болмайды таста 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 болмайды деп жатыр таста таста Палуан таста есеп емес есеп емес есеп емес таста өй жігіттер тастасай уақыттама еңкей еңкей 100 мың тенгені бары боласыздар. 100 мың тенгені келі боласыздар. Айналайын палуандар, өз уақыттарыңызды өздеріңіз амаңыздар. Аттерін өздерінің еңбектеріңіз күйдірмеңіздер мұны. Той өзіміздікі болғанмен уақыт Алланы кетеген. 100 мың тенгені бары боласыздар. 100 мың тенгені келі боласыздар. Айналайын палуандар мұны. Жасат, әрекет қыл айналайын палуандар мұны. Болмай, тоқта, тоқта. Есеп емес, тоқта, Атқұлат деп жатыр, тоқта, ғалым деп отыр, тоқта, еңкей, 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 100 мың тенгені бар боласыздар, 100 мың тенгені келі боласыздар, айналайын палуандар. Қошай тойбашы болса мұны ердің еркесі төлеш көкеміздің боласы мұны болды болды бақтыбайдың ба төлі қошай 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 бір тілегінді айтып өте бәрекелді еркесісің талай тойды Алла разы болсын Алла разы болсын ереке елге қызмет Мұхтар бауырым тоғызықты болсын өзім саған қазақтың азаматтары құда қаласы көбейе берсін алға Қазақстан аумин аллаху акбар бәрекелді рахмет мұны қошай Тойбашшы мұн ардақтағай, Төлеш Ақсақалдың баласы, Төлеш Палуанның баласы. Бақ
Бақтыбайдың әкесі Төлеш палуаннан 50,000 теңге салындар деп сөйлеп жатырмын ардақты ағайын мына. Бақтыбай палуаннан Қошай тойбашының әкесі Төлеш палуаннан 50,000 теңге салындар деп сөйлеп жатыр. Рахмет мына тойдағы айтсын мына. Жанка палуан болса мына 8 қырлы 1 сырлы азамат мына. Айтулы тойбашы палуан мына. Сал сері ақын Жанка палуан болса бір той төріне келіп жатса ардақты ағайын мына. Еңкей айналайын палуандар, еңкей, көкпар жерде, әрекет қылайын айналайын палуандар мына. Мына ардақты ағайын қадірменді қонақтар мына, қазақ халқының дүниеде теңдесі жоқ көк түсті жалауы бар мына. Сол жалауды жарқыратып, желбіретіп, төрткүл дүниенің төріне апарып тігетін мына. Осы Мұхтархандай қазақтың батыр ұлдары мен қыздары көп болсын ардақты ағайын мына. Төңірегіміз түгел, айналамыз аман, бауырымыз бүтін болсын мына ардақты ағайын мына. Еңкей, еңкей, еңкей. Бәрекелді мұны Ануарға да тойдан бір телім мұна. Көкпардың жанашыры. Әрекет қыл айналайын палуандар, әрекет қыл, еңбек қыл мұна. 100,000 теңгені бар боласыздар. 100,000 теңгені келіп боласыздар айналайын палуандар. Алла үмметтеріңізді берсін жасат. Әрекет қыл айналайын палуандар мұна. Тоқта, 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 атқұла жігіттер. Атқұлаған кезде тоқтаңдар, айналайын палуандар. Тоқта, таста, таста, таста. Көзі ашық, көкірек ояу 21-ші ғасырдың азаматсыңдар жігіттер. Атқұлаған кезде тоқтаңдар, тоқта. Есеп емес. Есеп емес, таста. Болмайды, болмайды, болмайды. Еңкей, еңкей. Еңкей. Бұл береміз, береміз қазір қолдысын. Алекпар палуан болса мұны, Мақтарал аудандық Көкпар Федерациясының төрағасы, жастақ палуан болса мұны, елдің ерке азаматтар ардақты ғайын мұны, ардагер ұстаз палуандарымызды той төріне шақырып жатырмыз мұны, Нұржан палуан болса мұны, Алтынбек Мұрза болса мұны, Атбек Рамадан, Болатбек Мұрза болса мұны аудандық мәслихатының депутаты байлар жандармын айтулы Атбегі Полатбек Мұрза болса. Нұрман Мұрза болса мұны Мақтарал аудандық мәслихатының депутаты бір ататалған азаматтар той төріне келсе. Бағлан палуан. Бағлан палуанның тақымында кетті ардақтаған қадірмен қонақтар бәрекелді мұны. Бағлан Жәрменов палуан мұны.
Садулла Мырзадан Асардан 50 мың теңге, Қалыбеков Ержан Мырзадан мына Асардан 50 мың теңге, Қатта Қажы Атадан 5 мың теңге, Бекзат Бумолдадан 10 мың теңге, Бейімбет Жезеден 1 өгіз, Нарбай Палуаннан 10 мың теңге. Ғалым анаяқты көрші, ана жерде не болып жатыр? Мына Нұрхан көкеміздің құдасы Мырзалы Мырзадан 50 мың теңге, Нарбай Палуаннан 10 мың теңге, Байдулаев Абдуманап Мырзадан, мына Нұр Отан партиясының төрағасы, ардақты ел ағасы Абдуманап Мырзадан 20 мың теңге, байырқымды Әділ Мырзадан 10 мың теңге, Алғы Үсен көкеден 20 мың теңге, Қошқар палуаннан мына көкемізден 10 мың теңге, Қаракөсе Пердебай биден 10 мың теңге, Үндемесіп Оңғар ағайынан 30 мың теңге, Ерұлан Мырзадан 50 мың теңге, Сыйқым Ғани Мырзадан 50 мың теңге, Нұржігіт палуаннан 20 мың теңге, Ұлық Мырзадан 100 доллар, Марат Мырзадан мына главврач Марат Мырзадан 10 мың теңге, Әлішер Ұлық Мырзалардан 100 доллар, Алғы Шербек Мырзадан 20 мың теңге, Оразгелді Жұмәділ Мырзадан 10 мың теңге, Байлар Жандар Алтынбек Мырзадан 10 мың теңге, Ерік Мырзадан тренер, Берік Мырзадан 50 мың теңге, Тағай Бақытжан Мырзадан 200 доллар. Айналайын, жаяулар абайла, жаяулар абайла, жаяулар абайла, өтіп кеттің палуан, өтіп кеттің, өтіп кеттің. Төменгі мәреге Бағлан палуан тастады, міне Бағлан палуан. Жайдақ Шәкір Ақсақалдың Байғасқа деген атыменен, Жайдақ Шәкір Ақсақалдың Байғасқа деген атыменен төменгі мәреге Оймауыт Жағлан Жәрменов палуан тастады, міне ардақтаған қадірменді қонақтар. Әй, бірік көкпар жерде жатсын, көкпар салымдар берсеңдерші, салымдар берсеңдерші, салымдарым. Міне жоғарғы мәрегеде Бағлан палуан тастады, міне Бағлан Шырымбаев, төменгі мәреге Бағлан Жәрменов палуан. Міне міне ардақты ел ағасы, белгілі кәсіпкер, іскер азамат Айтулла Атбегі Аманулла Мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Бағлан Шырымбаев палуан тастады. Міне Поклишка молодец деген атыменен, міне міне ардақты ел ағасы Аманулла Мырзаның молодец деген атыменен жоғарғы мәреге Бағлан Шырымбай палуан тастады. Ғалым еңкей, еңкей, еңкей айналайын палуандар, 100 мың теңгені бар боласыздар, 100 мың теңгені келіп аласыздар. Міне ей жасат әрекет қылайын айналайын палуандар. Міне әбу палуан көтер, енді әбу палуан, әбу палуан көтер. Бәрекелді, әбу палуан көтеріп кетті, міне көкпарды. Бәрекелді, әбу палуанның тақымында кетті көкпар. Мына төбедегілер түс, төбедегілер түс. Спорт мектеп
мектебінің директоры ардақты ел ағасы мұны жаста болса, үлкен мекемені басқарып отқан мұны Саят Мекенбаев бауырымыз бар. Қалы келіңіз, мұны асықта асық демеңіз, салмағы болса саха болар. Баланы бала демеңіз, ақылы болса аға болар деп жатсақ ардақты ағай, мұны қаншама балдар спортқа шәкірт тәрбиелеп жатқан азамат бар. Құрметті Мұхтархан бауырым, тойы құтты болсын, көкпар болмасын. Құда қаласа мынау балуандар шалынбасын, ат сүрінбесін, той аман есен өтсін, көкпарда жақсы ниетпен беріңіз, сол ниетпен жете бер, той құтты болсын, жігіттер салын мықты болсын. Рахмет, мен иншалла аумин болсын, мен ардақтаған қадырмен қонақтар, мен ағаш тамырымен мықты деп жатсақ, адам жолдасымен мықты деген мен Мұхтархан бауырымыздың жора жолдасыстары, мен ардақтаған қадырмен қонақтар, 100 мың теңгені бар боласыздар, 100 мың теңгені келі боласыздар, айналайын палуандар мен. Рахым көгесінен мені, Шардаралық Рахым көгесінен 100 мың теңге. Дөнен Бақыт Мырзадан мұны палуан, тойбашшы Дөнен Бақыт Мырзадан 50 мың теңге. Едік інісінен мұны, Шымкенттен едік інісінен 20 мың теңге. Айлақ Баргога келіңіз мұны. Мұны құшын. Мұны Мақтарал аудандық Қоқпар Федерациясының төрағасы, белгілі палуан мұны. Қалдан, Қабылдаға, Темірхан, той құтты болсын құдай қаласа. Мұны өзіңнің артынан еркелеп қалдың мақтаршымыз. Елдің азаматы, елдің еркесі, Мұхтархан мұны ниет қылып таппар еріп жатыр. Ойлаған мақсатына жетіп, той қыласып, палуандар, аттар абыройман еліне орала берсін, қуаныш қуанышқа жалғаса берсін. Амин. Той көрісіздер. Шүкір көке, шүкір көке бір, палуан. Атаға беші. Ата рахмет, мұны төменгі мереке әбіл палуан тастады мұны, ораз келді, айтола атбегі, сағындық ақсақалдық аты менің, төменгі мереке. Бакылышқа қара көз, ақжал деген атпенен мұны төменгі мереке әбіл палуан тастады мұны ардақтаға мұны, әбіл бәрекелді мұны. Төменгі мәреге мұр айтола атбегі, ораз келді сағындың ақсақалдың атыменен, пакілешкі қара көз, ақжал деген атпенен, әбіл палуан тастады мұн ардақтағайын. Е, төбелегі түсі, төбелегі түсіндер шеге, түс! Е, түсі, е, қазымдан микрофон шықпай қалады дауыз, қойсай түсі көзін. Түс, е! Түс, қазына шынұры жұлып аласың, түсі көзін, айналайынау, түсі. Фазыл құда болса.
енді айналайын жаяулар, бағанадан бері айтып жатырмыз ғой, сәл шетке таман шығып тұрайық. Шетке шығып тұрайық та, жаңа аяқта бір кісілердің аяғы ауыр қапты, қолы ауыр қапты, жігіттер. Асеке келіңіз. Ассалаумалейкум ағайын. Мына Мұхтархан бауырым, мына беріп атқан тойың құтты болсын, той тойға ұласын. Мына екі балаң Құда қаласа үлкен азамат болсын, елгелеулі, халыққа қалаулы. Осындай той бәрімізге жұғысты болсын, тойдан тойға жете берейік. Рахмет. Рахмет, мына ардақты ел ағасы, Айтулы Атбегі, Асқар ағамыз ардақты ағайын алдарыңызда, мына Қазығыр ауданының құрметті азаматы мына. Жалауға жеткеріп таста, бәрекелде, қол ажыратып таста, қол ажыратып таста, қол ажыратып таста мына. Көкпар көтеріліп кетті, ғалым қара енді ғалым, көкпар көтеріліп кетті ол жерден. Болды, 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 болды. Болды, бәрекелді, мына Айтулы Атбегі, жаста болса небір аттарды тәрбиелеп шаптырып жатқан, көкпар ауысады мына. Сүткенттік, Саңғыл, Елбек мырзаның пакличка красавчик деген атыменен. Нарбай палуан тастады мына, Мұзаппар ақсақалдың баласы, қаңлы Нарбай палуан мына. Міне көкпар ауысады, көкпар ауысады, жігіттер, көкпар ауысады болды. Міне жоғарғы мәреге, Шардаралы, Сүткенді елді мекенінен келген, Айтулы Атбегі, жаста болса небір тұлпарлар тәрбиелеп шаптырып жүрген міне Саңғыл, Елбек мырзаның пакличка, красавчик деген атыменен, жоғарғы мәреге, Шардаралы, қаңлы, Нарбай палуан тастады міне ардақты ағайын. Жаяулар, былай тұрыңдаршы жаяулар. Жаяу, тұршы жаяу, кетші жаяу, ана көк, ортаға барып тасташы кім? Ғалым, ғалым. Ғалым алдына апарындашы, ғалым жаққа апарындашы жаяу. Арапар, арапар. Ғалым қара, арырақ, арырақ апара берші жаяу, арырақ апара берші. Ғалым. Болмайды, болмайды деп жатыр, болмайды деп жатыр, болмайды. Еңкей, еңкей, еңкей айналайын палуандар, 100,000 тенгені барып аласыздар, 100,000 тенгені келіп аласыздар, мұна Аллах үмметтеріңіз берсін айналайын палуандар мұна. Бәрекелде Бағлан палуан, Бағлан палуан, Жәрменіп мұна. Еркінбай ақсақалдың баласы мұна Оймауыт ауылынан келген мұна Бағлан, Жәрменіп палуан басып кетті мұна ардақтағай мұна. 100,000 тенгені бар боласыздар, 100,000 тенгені келіп боласыздар мінекей. Нұрыдин мырза болса мұны, Дауылбай Нұрыдин мырза болса, Жәңкі палуан болса бір той теріне келіп жатса мұны, елдің еркесі, той басшы мұны, Жәңкі палуан бір той теріне келіп жатса мұны. Нұркен мырза, атама беріңдіңізші, келімдіңізші. Мұны Нұркен мырза болса мұны, ардақты ел ағасы. Өткенде Марттың Наурыздың үші күні үлкен көкпар беріп мұны елдің батасын алған мұны. Белгілі кәсіпкер іскер азамат мұны. Астана Нұркен мырза болса бір той төріне келіп жатса ардақты ағайын қадірменді қонақтар. Нұрыдин мырза кел, Нұрыдин мырза. Нұрыдин, Дауылбай Нұрыдин палуан бір той төріне келіп кетті. Қазақтың жігіттерінің жақсы ең мықты батырлердің ойыны осы бүгін жігіттер аман есен сүрінбей жығылмай тарқай берсін, той той қыласын, бәріміз жығысты болсын. Рахмет, ниеттер қалып мұраттар асыл болсын, мына ардақтағы қадірменді қонақтар. Жанка кел, Жанка палуаны, елдің еркесі. 8 қырлы бір сұлу азамат мұны, жан қапалуа мұны алтарыңызды ардақта қайында. Әге тұрды қосын. Мен мұны үлгіл әлтімет әуе, әдәбеттер өкірсін қалып, сон үшкен қатын бауын келіп, келіп, бақан келіп, көптан қойы, той башан қосын келісін. Әрезің, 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 ә
палуанның ағасы, белгілі палуан, мұны Осман палуан алдарыңыздарды тағаймын. Кәне Осман көке. Ерғали палуан бар ма екен? Ерғали ағамыз болса, легендарный Ерғали палуан болса бір той дөрді. Келіп жатса. Тойын Құдайдың қазынасы жолсын. Құдай қаласа, тойын той қыласын. Мына қуанышына қуаныш қосыла берсін. Тойын аман есен тарқасын Аллаға шүкір. Рахмет, иншалла алмайын болсын бір. Мына төменгі мәреге қазіргі кереметтей салынды қол жеткен жатқан мына белгілі кәсіпкер, іскер азамат, байлар, жандар, Құнанбай мырзаның атыменен төменгі мәреге бағлан палуан тастады мына ардақтағы қадірмен қонақтар мына. Төменгі мәреге мына қазіргі кереметтей салынды қол жеткен жатқан мына белгілі кәсіпкер, іскер азамат мына алпамыс батыр атаның кесенесін салып өзінің үлесін қосқан азаматтардың бірі мына байлар, жандар, Құнанбай мырзаның атыменен төменгі мәреге оймауын бағлан шәрмен палуан тастады мына ардақтағы төменгі мәреге. Әмір бүгін болса келіңіз, әмір бүгін болса бір айтуды ақпен ардақты ел ағасы бір атекесін келіңіз, атекесі Құнанбай мырзаның келіп атекесіне алып кетіп отырыңыздар, атекесі атын салып. Ғалымжан Шартаққа келші, бір ат беретін жаңа. Райымбектің баласы Ғалымжан Шартаққа келші, әмір көке келіңіз әмір. Темірғазиян әуел құрбайын, сен тойын құтты ғой, тойын дейлес, сен ғой, бұл баласы ғазы қызын көріп өзің. Осы темірғазиян әуелге азамат болды, әй, рахмет көке. Ерғали палуан болса бір той төріне шақырсақ мына ардақты ел ағасы белгілі палуан мына 20-шы ғасырдың ғасыр палуан атағын алған мына легендарный Ерғали палуан болса бір той төріне келіп жатса мына ардақтағы қадірмен қонақтар байбақ палуан болса мына жассақ палуанды айтқанбыз бағана жассақ көкеміз болса бір келіп жатса жұлдызхан палуан болса бір той төріне келіп жатса мына қасен палуан дейді мына Жора палуан болса бір той төріне келіп жатса. Райымбектің баласы қалыпта шаттапқа кеш атталып кетші атты. Райымбектің баласы қалыпжан атталып кетші мына жер төрешілер аттары. Нурик мырзадан 30 мың теңге, Ораз қайтпасынан келген Ораз мырзадан 50 мың теңге де, 50 мың теңге. Қошан, Бауыржан, Дүйсен, Тимур, Үрістем, Құттібек, Қанай мырзалардан 140 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр ардақтағы ай мына. Балғабай құдадан мына, осы әулеттің құдасы мына. Балғабай құдадан 700 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр мына рахмет тойда қайсы мына көкпар келе жатыр мәрен сал ашып тұрайық жігіттер мәрен сал ашып тұрайық айналайын палуандар жалауға турала жалауға турала палуан жалауға турала жалауға турала жалауға турала жалауға турала көкпар түсіп қалды көкпар жақын жерде түсіп қалды айналайын палуандар әрекет қылыңыздар міне 11 метр жерде жатыр әрекет қыл 11 метр жерде жатыр әрекет қылыңыздар айналайын палуандар міне Нұржан палуаннан міне 10 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр міне рахмет тойда қайтсын міне Жанс Асқар мырзадан 10 мың теңге Шини Мұхтардан 70 мың теңге Жанс Асқар мырзадан 50 мың теңге, Шейни Мұхтар мырзадан 70 мың теңге, Тәжмұратов Ерлан мырзадан мына 100 мың теңге, Миша Жарқынбай мырзадан мына 50 мың теңге, Алғи Мәулен мырзадан 20 мың теңге, Ақылбай Манкеев палуаннан мына 30 мың теңге, Хамит Жиеннен 10 мың теңге, Жанс Асқар мырзадан 50 мың теңге. Аманжол мырзадан мына ардақты ел ағасы халық қалаулысы Аманжол мырзадан 100 мың теңге
Қарағанды Нұрғали мырзадан 20 мың теңге. Міне кеше көкпар берген, міне Зариф мырзадан, міне күні кеше көкпар беріп елдің батасын алған Зариф мырзадан 100 мың теңге. Кішкентай Еркебай палуаннан шуылдап 30 мың теңге. Бақты бол айналайын палуандар, Бердіқұл қажы ақсақалдан 200 доллар. Е, 100 доллар. Бердіқұл қажы ақсақалдан 100 доллар. Шәудірлік Бағлан палуаннан 20 мың теңге. Абдулла Донбай мырзадан 40 мың теңге. Сәкен мырзадан бұйра бастайды 10 мың теңге. Бақтияр аға Алматыдан 200 мың теңге. Жаныс палуаннан 30 мың теңге. Міне бақыт жолдасынан, міне главврач, міне Шымкент қалалық сақ ауруханасының главврачы Бақыт мырзадан 50 мың теңге. Әбілхан Нұреден Еркебұлан Дауылбаевтардан міне 100 мың теңге. Бақтыбек мырзадан міне Қарагөзе 100 мың теңге. Қарагөзе Мықтыбек Құдадан 100 мың теңге. Шардарадан келген Берік інісінен 50 мың теңге. Жанка палуаннан 20 мың теңге. Мейіржан, Микош. Шартаға кеткенші Мейіржан. Төребек Тұрғынбай көкесінен 10 мың теңге. Дабыл ақсақалдың немересі Ералы мырзадан міне 10 мың теңге. Ғафур палуаннан 10 мың теңге. Нұржан Қажы Құдадан 30 мың теңге. Еркін мырзадан міне Темірхан көкеміздің жолдасы 10 мың теңге. Айтбосын Мархабай жездесінен 20 мың теңге. Сарағаштан Мұхан мырзадан 20 мың теңге. Сарағаштық Талғат мырзадан 50 мың теңге. Сарағаштық Ахмет мырзадан 15 мың теңге. Алғи Әбен мырзадан 10 мың теңге. Түлкібастан келген Қалдыбек мырзадан 50 мың теңге. Ерсейт бөлуден 10 мың теңге. Бақыт күйеу баладан 10 мың теңге. Алғи Мелдахан мырзадан 20 мың теңге. Құршанбек электросет дейді міне 15 мың теңге. Бабыш мырзадан 10 мың теңге. Ілесбеков Нұркен мырзадан 20 мың теңге. Мәрегайда. Бәрекелде. Ғалымжан палуан мына ардақтағай, мына Саялы Сарағаш ауданынан келген мына Жақып Қажақсақалдың баласы Ғалымжан палуан. Бір Сарағаштан келген айтпосым Бекболат ақсақалдың атыменен жоғарғы мереке Ғалымжан палуан тастады мына. Міне жоғарғы мереке мына Саялы Сарағаш ауданынан келген айтпосым Бекболат ақсақалдың атыменен жоғарғы мереке Шанчықылы Ғалымжан палуан тастады мына. Қалеке қаяқтасыз. Таста я жігіттер, таста болмайды. Еңкей айналайын палуандар. 100 мың теңгені бар боласыздар. 100 мың теңгені келіп аласыздар мына. Жасат айналайын палуандар мына. Мына Сарағаштан келген Нұркен мырзадан 20 мың теңге. Айбек мырзадан Бачевиктен бір серке. Еңке айналайын палуандар мына. Әкімжан ағасынан 15 мың теңге. Өзбекстаннан келген Бақтияр мырзадан 10 мың теңге. Әшім палуаннан 10 мың теңге. Санат мырзадан 10 мың теңге. Мақаш мырзадан 10 мың теңге. Мына Айтулы Атбегі ардақты ел ағасы Тоқбалат Уәлека мырзадан 20 мың теңге. Алғи Пайсқа мырзадан 5 мың теңге. Ақтаев Нұржан мырзадан мына ішкі істер бөлімінің қызметкері 100 мың теңге. Оңғар Қажақ сақалдың балдарынан 10 мың теңге. Мына Мұхтархан бауырымыздың жолдасы Бекжан мырзадан 100 доллар. Жандарбек мырзадан 15 мың теңге. Мырзахан мырзадан 10 мың теңге. Тәңір палуаннан 10 мың теңге. Мына Бақтыбай палуанның әкесі Төлеш палуаннан мына 50 мың теңге. Вася інісінен 5 мың теңге. Еңкей айналайын палуандар, еңкей.
Большой Ербол палуаннан 10,000 теңге. Сабыржан Бәкіртаев мырзадан 20,000 теңге. Октан мырзадан мына санатория Манкенттен 10,000 теңге. Қанай Береже Бақсақалдан мына 50,000 теңге. Мына Алматы қаласынан келген мына Мұхтархан бауырымыздың ағасы Бақтияр мырза болса бір той төріне келіп бір жақсы батасын беріп жатсам мына жүрек жарды ақ тілегін айтып жатсам мына Алматы қаласынан келген мына ардақты ел ағасы Бақтияр ағамыз болса мына той төріне келіп жатсам мына Такай көке келіңіз, Такай көке бір жақсы тілегіңізді айтып кетсеңіз көке келіңіз екен. Мына елдің еркесі осы мына Темірхан көкемізбен бірге көкпар шапқан мына. Ал Мұхтархан мына айнайын мына той құтты болсын. Батаң қабыл болсын айнайын мына көпшілік осы тойды аман есен тарқатып ойнап күліп шауыңыздар. Енді тойдың қызығы аман есен тарқау ғой. Аман есен тарқай берсін Құда қызы келіндердің етегіне қошқа дойғылы перзент бере берсін аумин Аллаға. Әй рахмет иншалла аумин болсын. Еңке айналайын балуандар еңке. Көке көке мына тойдан тоқты алдыңыз ба? Беріңіздер бұл. Көкпар жерде әрекет қылыңыздар айналайын балуандар әрекет қылыңыздар. Мына Арыстан келген мына айтулы Ақбегі Қайрат мырзадан 50,000 теңге. Ордабасылық Қабылан палуаннан 20,000 теңге. Мына Тимурдың бөлесі Кенже мырзадан 30,000 теңге. Әсет інісінен 10,000 теңге. Жармахан жиенінен 10,000 теңге. Арыстан келген Ералы інісінен 10,000 теңге. Мамырхан інісінен 5,000 теңге. Саңғыл Жора палуаннан 10,000 теңге. Бетфраш, жаяулара байланыңыздар, айналайын жаяулара байланыңыздар, көкпар көтеріліп жатыр. Жамбыл палуан мықты бол енді, бәрекелді мақтар алдық. Байлар жандар, Досал ақсақалдың немересі. Жамбыл палуанның тақымында көкпар менің. Мықты бол айналайын палуан мықты бол, көкпарды отырғыз басып ол енді. Шыңқырап тұрайық жігіттер, көкпар келе жатыр, көкпар келе жатыр. Бәрекелді, Мекеш палуан мұны, Саялы Сарағаш ауданынан келген мұны, Байтөренің мұны, Өзбекстаннан келген, көкпар жерде жатсын жігіттер, Өзбекстан Республикасынан келген мұны, ардақты ел ағасы, Байтөре Байбатшаның, снайпер деген атыменен, жоғарғы мәреге, Мекеш палуан тастады мұны. Төменгі мәреге мұны ардақты ел ағасы айтулы Ақбегі.
жоғарғы мереке мұны байлар жандар Қарахан Мырзаның аты менен мұны жоғарғы мереке байлар жандар Қарахан Мырзаның аты менен жоқтай бер жағы қой Қарахан Мырзаның аты менен жоғарғы мереке Мекеш балуан тастады мұны ардақтағы төменгі мереке байлар жандар Жамбыл балуан еңкей Шымкенттен келген мұны ардақ дел ағасы депутат Мұрат Мырзаның көксің қар деген аты менен төменгі мереке байлар жандар Мұрат балуан тастады байлар жандар Жамбыл балуан тастады мұны ардақтағы мұны төменгі мереке мұны ардақ дел ағасы халық қалаулысы Шымкент облысынан келген мұны Мұрат Мырзаның мұны көксің қар деген аты менен төменгі мереке байлар жандар досалы атаның немересі Жамбыл балуан тастаса мұны жоғарғы мереке байлар жандар мұны жоғарғы мереке жоғарғы мереке ой ат құлады тоқта ат құлады жігіттер тоқта болмайды тоқта болмайды таста ғалым не болды болмайды таста еңкей мұны жоғарғы мереке мұны ардақты ел ағасы байлар жандар мұны белгілі кәсіпкер іскер азамат Қарахан Мырзаның аты менен жоғарғы мереке Мекеш балуан тастады мұны тілі палуанның інісі Мекеш балуан тастады келіңіз мұны өктем қажы ағамыз мұны той төріне келіп жатыр ардақты ағайын қадірмен қонақтар мұны рас Өзбекстан Республикасынан келген мұны Әлішер Мұрза болса бір той төріне келіп жатсам мұны Әлішер Мұрза болса бір той төріне келіп жатса келді Айнабек Мырзадан 5000 теңге салымдар кеп түсіп жатыр
Кокпар жақын жерге келіп түсіп қалды, жігіттер әрекет қылыңыздар. Кокпар жақын жерге келіп түсіп қалды, әрекет қылыңыздар, айналайын палуандар. Міне жоғарғы мереке, Өзбекстаннан келген Байтөре Мырзаның атыменен Мекеш палуан тастаған ардақ тағайын бағала. Оразалы палуан болса бір келіп қол жүрсін алып жатса мұн ерден. Оразалы палуан болса мұн ардагер ұстаз палуан мұна. Бердіқол қажы ақсақалдың баласы мұна. Оразалы палуан болса бір той төріне келіп қол жүрсін алып жатса. Жарылқа бақсақал болса бір той төріне келіп бір жақсы батасын беріп жатса мұна. Тұрасың ба? Жалауға турала, жалауға турала. Мұне қам, мұне қам. Жаяулара байланыздар, жаяулара байланыздар. Нұреддин палуан, бәрекелде, бәрекелде, мұны жоғарғы мәреке. Нұреддин палуан тастады мұны ардақтағай, мұны Абылхан Дауылбай палуанның баласы, өзінің әкесінің аты менен, мұны өз аты менен, мұны жоғарғы мәреке. Жоғарғы мәреке, Нұреддин палуан тастады мұны Абылхан Дауылбай әкесінің аты менен, мұны жоғарғы мәреке, Нұреддин палуан тастаса. Төменгі мәреке, Тілла палуан. Мұны төлі бейлік, мұны айтулы Атбегі ардақ делағасы Ақтайып, Ақтайып Сейітхан Ақсақалдың аты менен, мұны Ақтайып Сейітхан Ақсақалдың аты менен төменгі мәреге мини тілі палуан тастады мұны. Қалым Кокпар ауыстырбаса қалым. Мұны төменгі мәреге қазір кереметтей салымға мұны төлі бейлік, айтулы Атбегі Ақтайып Сейітхан Ақсақалдың аты менен. Киелі қазы құрттық мейіне тілі палуан тастаса мұны жоғарғы мәреге мұны кенестер одағының тоғыз дүркін чемпионы ардақты ел ағасы белгілі палуан Әбілхан Дауылбай палуанның аты менен жоғарғы мәреге баласы белгілі палуан Нұреддин палуан тастады мұны ардақтағай. Болды болды қалым барай бір. Ортаға баттасын аррақа баш аррақтым. О, ара пар, ара, ара, ара. Кокпар, таста, таста. Еңкей, еңкей, еңкей. 100 000 тенгені бар боласыздар. 100 000 тенгені келі боласыздар, айналайын палуандар мұны. Алла өмәттеріңізді берсін, тақымдарыңыз талмасын мұны. Меңгілбай Мырзадан 20 000 тенге салымдар келіп жатыр мұны. Рахмет мұны. Саңғыл Жора палуаннан 10 000 тенге. Жомарт Мырзадан Ветбраш 10 000 тенге. Оспан палуаннан мұны 20 000 тенге. Әрекет қыл, айналайын палуандар, әрекет қыл. Әрекет қыл. Кокпарды шап, айналайын палуандар, кокпарды шап, әрекет қыл, айналайын палуандар мұны. Қан жарылқа көкі келігі жарылқа көкі. Кокпар жерде әрекет қылыңдар, айналайын палуандар. О, айналайын жақсылар, көпшілік. Бұл Мұхтархан палуан айналайын. Көптің ортасында, елдің арасында абыройлы жігіттің бірі. Мұны тек қана қоңыраттың емес, жалпы қазақтың абыройын көтерген, көкжалауын көтерген азаматтың бірі. Осындай азаматтар елімізде көбейсін. Мұны бүгін Мұхтархан айналайын балам. Бүгін көптің батасын алып атыр екен, құдай тілеуін берсін, құдай жақсылығын көрсетсін. Мұны құдай қаласа көптің батасы қабыл болсын. Мұны кей балаларының өмірін беріп, өзі осындай абыройлы болып, бұрынғы абыройды аз емесе тағы да осы немерелері балалары осы абыройға жалғасып, әр уақытта Мұхтарханның аты елде көк алтын белгіге жазыла берсін. Айналайын жақсылар, осындай жақсылық сіздерге де жұғысты болсын.
Айналайын көпшілік, еліміз аман, халқымыз тыныш болсын. О, палуандар, тақымдарың мықты болып, аттарың сүрінбей, аман есен, жақсылап көкпарды шауы беріңдер. Салым сіздер үшін, салымды сіздер аласыздар. Ешкімнің ақысы жоқ, сіздер бөліп аласыз, өздеріңіз бөліп аласыз. Сондықтан аман есен тойды жақсы өткізіңіздер. Жақсы не болсын, айналайын, сүрін, аттарың сүрінбей, өздерің жаңағы арзымайтын нәрсеге көңілді ұстамай ішнәрсені. Біріңді бірің сыйлап, бір той емес, көп тойда жалғасасыңдар әлі. Қазақтың қанынан келе жатқан, мирастан келе жатқан көкпары қанымызға сіңген, бірімізден кейін бірімізге жалғаса берсін. Осы той бұрыннан келе жатқан, сондықтан айналайын жақсы, той той қыласа берсін, жақсылық болсын. Аға, иншалла, аумин болсын. Әрекет қыл, айналайын палуандар, әрекет қыл. Сафарбек, Сафарбек. Құншығаштың дара боз палуаны, есім палуанның тақымында кетті көкпар ардақ тағай. Көкпар түсіп қалды. Hayat tek ömür olsun da
қазақ ел ағасы Ақтайып Данияр мырза болса бір той төріне келіп жатса, мына Алматы қаласынан келген Бақтияр мырза болса бір той төріне келіп бір ыстық жүрек жарды ақ тілектерін айтып жатса, ардақты ағайын, мына аталған азаматтар келіңіздер, мына бата көпті кетпейді, ардақты ағайын, мына жаңбырменен жерге көрер, батаменен ерге көрер деген мына қазақта жақсы қанат сөз бар. Қырықтың бірі Қыдыр, мыңның бірі Уәли деген, ардақты ағайын, мына Ақтайып Данияр мырза болса, мына ардақты ел ағасы, мына той төріне келіп жатса, Фазыл Құда болса бір той төріне келіп жатса, мына осы әулеттің құдасы Фазыл Құда болса, Балғабай Құда болса, мына осы Мұхтархан бауырымыздың қайнатасы Балғабай Құда болса той төріне келіп жатса, Фазеке келіңіз, Фазеке. Ассаламу алейкум жамағат, тойларыңыз құтты болсын, дүбірлі тойларыңыз. Айналайын Мұхтар Ханжан, Темір Ханжан, бұл көптің тойы. Бұл Алла анаңыз бен атаңызға жүздің жүзін көретіндей той болсын бұл той. Бұл Мұхтар Хан құдамның бұл балдары мұсылманға құтты болсын. Балдары бала би болсын, бала биден дана би болсын. Менің берген батам періштенің құлына анашалына берсін. Аумин Аллаху Акбар.
бар болса сынықшы мінерде бір жігіт аяғын ауыртып алған екен, барыңыздар сынықшы болса. Сынықшы болса. Міне төменгі мәреге қазір кереметтей салып қол жеткеріп жатқан мына айтулы атбегі байлар жандар Орынбек қажы ақсақалдың атыменен, Орынбай қажы ақсақалдың атыменен, міне байлар жандар Орынбай қажы ақсақалдың атыменен төменгі мәреге снайпер деген атыменен, міне байлар жандар Орынбай қажы ақсақалдың снайпер деген атыменен төменгі мәреге бағлан Шерменов балуан тастады мына ардақты ағайын. Міне төменгі мәреге қазіргі кереметтей салма қол жеткеріп жатқан міне байлар жандар айтулы атбегі Орынбай қажы ақсақалдың пакличка снайпер деген атыменен оймауыт бағлан Шерменов балуан тастады мына ардақты ағайын. Мына ардақты ел ағасы Ақтайып Данияр мырза болса бір той төріне келіп бір жақсы тілегімен жақсы батасын беріп жатса мына дәке келіңіз дәке мына. Мекеш балуан мұны саялы Сарыағаш ауданынан келген мұны ардақты ел ағасы ардақты ел ағасы Сарыағаш ауданының құрметті азаматы Елібай Сапаралы қажы ақсақалдың атыменен жоғарғы мереке мұны Мекеш балуан тастады мұны Елібай Сапаралы қажы ақсақалдың мұстанық деген атыменен мұны Елібай Сапаралы қажы ақсақалдың пакличка мұстанық деген атыменен жоғарғы мереке Мекеш балуан тастады. Айттық айттық оны Мекеш. Ана біреу жаңылыстырып біздің ақ кетті. Қалеке, қалеке, қалеке. Еңкей. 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 100,000 теңгені бар боласыздар. 100,000 теңгені келіп аласыздар. Айналайын балуандар мына. Міне жоғарғы мереке қазір кереметтей салма қол жеткеріп жатқан мына саялы Сарыағаш ауданының құрметті азаматы Елібай Сапаралы қажы ақсақалдың пакличка мұстарк деген атыменен тілі балуанның інісі Мекеш балуан тастады мына ардақты ағай қадірменді қонақтар мына.
Мына Әлішер Мырза болса бір той теріне келіп жатса бір бағана. Мекеш балуан тастаған болатын ардақтаға айым мұны. Бай Төрен Мырзаның снайпер деген аты мене мұны жоғарғы мәреге бағана. Мекеш балуан тастаған болатын ардақтаға айым мұны. Әбу балуан басып кетті мұны. Әйп бәрекелді мұны. Әбу балуан басып кетті көкпарды мұны төменгі мәреге. 100 мың тенгені бары баласыздар, 100 мың тенгені келу баласыздар айналайын балуандар мұны. Алла үмметтеріңіз берсін, тақымдарыңыз талмасын мұны. Мұны ардақтағы қадірменді қонақтар мұны, ынтымағы бар жерге бақ пен дәулет өзі келеттіп жатсақ мұны, берекесі берік, ынтымағы жарасқан, ділдәбектер әулеті, қаблан, қажы атамыздың баласы мұны, елдің ерке ұлы Мұхтар қандай бауырымыз мұны, ұлдары Батыр хан мен Мейір қандай ұлдарына мұны, ат жалын тартып, атқа мініп, мұсылман болғанына мұны, елдің батасын алып, көкпар беріп жатыр ардақтағай мұны. Мұсылманымыз Мұхаммед үмбеттері, той беру ғой ата-ананың міндеттері. Бүгін міні кішкентай Батырхан мен Мейірханымыз қазақтың дәстүрімен сүндеттелді деп жатсақ ардақтағай мұны. Ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын мұны сүндеттеліп жатқан. Балдарымыз Құда қаласа Мұхтарханда елдің азаматтары болсын ардақтағай мұны. Ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын мұны. Дендеріне саулық, бастарына амандық, кәсіптеріне береке, мықты байлық тілейміз мұны. Бақыттың базарында, Алланың назарында болсын дегіміз келіп жатыр мұны. Шаңырақтарына шаттық тілейміз Құда қаласа мұны. Мұны Мұхтархан бауырымыздың мұны. Қабылан қажы атамыздан мұны. 5 ұл, 6 қыз тәрбиелеп өсірген мұны. Қабылан қажы атамыз мұны. Саналы ғұмырын ұстаздыққа арнаған мұны. Қабылан қажы атамызды атап өтпеске болмайды ардақтағай мұны. Қыз ақылды ескермес, ана үлгісін көрмесе, ұл жарылқап ас бермес, ата үлгісін көрмесе деп жатсақ ардақтағай мұны. Әке үлгісін көрген мұны. Мұхтархан бауырымыз мұны. Бүгін Алталаш пен 300-дің басын қосып мұны. Елдің батасын алып беріп жатқан бата алып көкпар тойы сұрау теңдеден беру Алладан деп жатсақ ардақтағай мұны. Әбәрекелді Әбу Фалуан тастады деген хабар келіп жатыр мұны. Төменгі мәреге мұны Айтулы Атбегі жәдігер ақсақалдың аты менен мұны. Айтулы Атбегі жәдігер ақсақалдың аты менен төменгі мәреге Әбу Фалуан тастады мұны. Мұны төменгі мәреге кейкіші жәдігер ақсақалдың аты менен. Бауыржан, алғи Бауыржан Фалуан. Алғи Мақтарал ауданының құрметті азаматы. Алғи Төлеш ақсақалдың аты менен жоғарғы мәреге Қарадауыл деген аты менен мұны Төлеш ақсақалдың. Алғи Бауыржан Палуан тастады мұны. Мақтарал орал. Көкпар таста, көкпар таста болмайды. Көкпар таста болмайды, аталмайды мұны. Аржақ, аржақ, аржақ. Таста, таста, таста. Қалым, не болды қалым, қалым. Таста, таста, еңкей, еңкей, 100 мың тенгені бары боласыздар, 100 мың тенгені келі боласыздар. Төменгі мәлеге, Айтола Атбегі, кейікші, жәдігер ақсақалдың аты менен, Әбу Фалуан тастаса. Бұны жоғарғы мәлеге, Айтола Атбегі, ардақты ел ағасы, Мақтарал ауданының құрметті азаматы. Мақтарал ауданының құрметті азаматы. Алғи Төлеш ақсақалдың Қарадауыл деген аты менен мұны. Жас Палуан жәсбері. Алғи Бауыржан Палуан тастады мұны. Мақтарал дұғыл жапалар. Мақтарал дұғыл. Болмайды, болмайды, болмайды. Таста, таста, артылады. Таста, таста, таста. Таста, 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 таста. Болмайды. Болмайды, болмайды, болмайды. Таста, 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 таста. Болмайды, болмайды, болмайды. Болмайды, тастасай, артылады деді ашықтер, тоқтатсай. Еңкей, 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 барып аласыздар. Бір өгіз, екі қой, екі серге ардақтағай. Келіп аласыздар, бір өгіз, екі қой, екі серге. Қағаздайды, қойындар. Барып аласыздар, бір өгіз, екі қой, екі сергені барып аласыздар. Бір өгіз, екі қой, екі сергені келіп аласыздар. Алла үмметтеріңіз берсін, айналайын палуандар мұны. Төлешкіге артық салымы құтты болсын мұны. Әмбәре келді мұны. Мұны жоғарғы мәреге Айтулы Атбегі ардақты ел ағасы
мақтар алдық, алғын төле шақсақалдың қара дауын деген атын келейін мұна. Алғын бауыржан палуан тастағыны мұна ардақтағайын. Еңкей, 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 бір өгіз, екі қой, екі серкені бар боласыздар. Бір өгіз, екі қой, екі серкені келі боласыздар айналайын палуандар. Айнабектің атын бер әкеңдершіндер, Айнабектің атын. Бақын шартақтың алдына Айнабектің атын әкеп беріңдерші, жігіттер. Айнабекті бақырта өме әкеп берсеңдер жатын. Әрекеті әрекет қыл, айналайын палуандар әрекет қыл. Әрекет қыл, еңбек қыл мұны. Бұл дүниеде болған жақсы. Басыңа бағ дәулеттің қонғаны жақсы. Дүние қолдың тірі бәрінен де денің сау басыңа ман жүрген жақсы деп мұны ардақтаға қадыр мен қонақтар мұны. Барша тойға келген игі жақсылар мұны. Алтындай уақыттарыңыз бөліп келгендеріңізге мұны. Тойхананың атынан көптен көп рахмет айтамыз мұны. Елдеріңізге саулық. Бастарыңызға амандық мұны, Алланың нұры жаусы мұны. Сіздер де осындай той көріңіздер, той беріңіздер, тойдан кенде болмаңыздар мұны. Осындай тойлар жұғысты болсын мұны. Әрекет қыл, жай оларсан абай болыңыздар, жай оларсан абай болыңыздар ардақта қайым мұны. Тоқта, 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 атқылар, тоқта. Тоқта, тоқта. Өй, тоқта, палуандар, айналайындар, тоқта, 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 тоқта. Таста, таста, таста. Еңкей, еңкей, еңкей. Бір өгіз, екі қой, екі серкені бар боласыздар. Бір өгіз, екі қой, екі серкені келі боласыздар, айналайын, палуандар, жасап. Әрекет қыл мұны, палуан болу, шабондоз атағын алу. Елдің еркесі болуы мұны, екінің бірінің басында қонатын бағымес айналайын палуандар мұны. Сол атаққа лайықты көрсетіңіздер мұны. Шындалған шымыр денелі қазақтың нағыз асфатырлары, білекті де жүректі азаматтар ардақтаған мұны қараңыздаршы мұны. Жас күніңнен татып мінсен ат шалын, онда сенің көкілердің от шалын деп айналайын палуандар әрекет қыл, еңбек қыл, жасат мұны. Әрекет, әрекет қылайын алайын палуандар әрекет қыл мұны. Қара байыр қазанат, қара жолда қалдырмас. Қара жолда қалдырып, қара атыңды талдырмас деп жатсап, берді нұқыл қазанат, жігіт, нұқыл жігіттің азаматтары ардақтағай мұны. Әрекет қыл, әрекет қыл, еңбек қыл мұны, палуандар мұны. Қара байыр қазанат, қара жолда қалдырмас. Қара жолда қалдырып, қара атыңды талдырмас деп жатсап, айналайын палуандар әрекет қылыңыздар. Еңбек қылыңыздар мұны, бүрегіз. Екі қой екі серкені бар боласыздар, бір өгіз екі қой екі серкені келі боласыздар. Бері қаш, бері қаш, жай оласа шетке таман құрайық қойып, айналайын жай олар. Бірі төменгі мәреге Қызылорда облысынан келген Айбола Атбегі кейікші, жәдігер ақсақалдың аты менен төменгі мәреге әбу палуан тастаған болатын ардақтағайын мұны. Әрекет қыл, айналайын палуандар, әрекет қыл, еңбек қыл. Жа, сынықшы Айтыбек, сынықшы бар ма екен? Сынықшы бар болса шартаққа келсе. Әрекет қылайын, палуандар әрекет қылыңыздар, еңбек қылыңыздар. Жүрдейдің қабан жарында, мекен бар ыстық мен үшін, мәуесіп өсіп бағында, кеңеткен алғамыз. Әрекет, әрекет қылайын, палуандар мұны, мақтар олуын құсқыттың кінді келдеп жатса қардақтағайын мұны әрекет қыл. Дөр бер келген иманды, құрметпен ұлғи баталды, құрмет
қызы ол. Ажаға бар байласындаш, барысқа біреуге барып кетер өз егес. Бәрекелді, белгілі палуан елдің еркесі Жұлдызхан палуан. Алтынбек келіңіз, мен айтулы аттегі Рамаданның биі Алтынбек мырза. Жаяулара байлаңыздар, жаяулара байлаңыздар. Покбай, мына жаяуларса шетке таман қаш жаяулар. Мына Оразгелді Мақсат мырзадан 20 мың теңге салымдар кеп түсіп жатыр. Мына Оразгелді Мақсат мырзадан 20 мың теңге салымдар кеп түсіп жатыр. Мына арқа жаққа өтіп кетті жаяулара байла. Дәуер бол, большой ер бол, мықты бол, ер бол, мықты бол. Әй, бәрекелді, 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 әй, бәрекелді. Жоғарың мереке большой ер боп түр. Төменгі мереке, төменгі мереке қазір кереметтей салымға мұна. Шайхан Қажа Мырзаның байғасқа деген, нұрғасқа деген атыменен мұна. Шайхан Қажа Мырзаның нұрғасқа деген атыменен. Төменгі мереке Ғафур Палуанның баласы. Жан төре палуан тастады мұны ардақ тағай мұны. Төменгі мәреге мұны айтулы Атбек ардақ тілі қасыр Шайхан Қажы мырзаның Нұрғасқа деген атыменен төменгі мәреге жан төре палуан тастаса жоғарғы мәреге байлар жандар мистер Мұхтар мырзаның атыменен мистер Мұхтар мырзаның атыменен большой ер бол палуан тастады. Туға шабалақ болсын Мақтар ал. Әй, бәрекелді, бәрекелді. Ғалым, ғалым, ғалым. Еңкей, еңкей, еңкей. Бірегіз, екі қой, екі серкені бар боласыздар. Бірегіз, екі қой, екі серкені келі боласыздар. Айналай палуан, палуандар мұн алдеке. Жаяулар абайла, жаяулар абайла, жаяулар абайла, жаяулар абайла. Есім палуан, мықтырып мықты болан, есім палуан. Бағлан палуан, бағлан палуан. Ойфырмай, ойфырмай, абайландашы. Ай, астына кіріп кетіндеш, адамдар, айналайын адамдар, бағлан палуан басым жатыр мұны. Әй, бәрекелді, оймауыт. Оймауыттың дарабоз палуаны. Еркінбай палуанның баласы, мұны, оймауыт, бағлан палуанның тақымында кетті мұны. Бір өгіз, екі қой, екі серкені барып алсаңыздар. Бір өгіз, екі қой. Екі серкені келіп аласыздар айналайын палуандар мұны. Төменгі мәреге жаңа кереметтей салымға мұны айтулы Атбегі ардақ дел ағасы Шайхан Қажы мырзаның Нұрғасқа деген атыменен келі қазы ұрттан келген Ғафур палуанның баласы жан төре палуан тастаса жоғарғы мәреге байлар жандар мақтар алды айтулы Атбегі ардақты ел ағасы министр Мұхтар мырзаның атыменен мұны. Байлар жандар, большой, большой, ер бол палуан тастаған болатын ардақтаған жоғарғы мәреге. Алтеке қан, алтеке. Темірхан,
тойларың құтты болсын. Құдағалса Мұхтархан інім не ниетпен беріп атқан болса, ниетіне жетсін. Тойы тойға жалғаса берсін. Ай, рахмет, мына Алтынбек мырза, мына айтулы аттегі белгілі кәсіпкер, іскер азамат мына. Аттар салымды болсын Алтынбек мына. Бәрекелде мұны, Шайхан Қажы мұрзаның атымен мұны, бағылан палуан тастады ау деп тұрмыз мұны, төменгі мәреге, жоғарғы мәреге көп бір келе жатыр, айналайын шайырлар, сашетке таман тұрмызда, жаңа бір-екі адамды білерді сығып бет таптар, сашетке таман тұрақ жен, сіздердің өмірлеріңіз біз үшін қымбат, айналайын, жердегі азаматтар, ғалым көп пара ауыстырмайсын ба, уақыт боп қалды ау, ауыстырмасай осына кейін. Жалауға турала, жалауға турала, палуан, жалауға турала. Эй, бәрекелді, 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 палуан. Бәрекелді. Ақылбай Манкей, палуан тастады мұны жоғарғы мәреге. Ақылбай Манкей, көкпара ұзады мұны, төменгі мәреге. Төменгі мәреге. Оймауыт бағылан палуан мұна. Ардақты ел ағасы, айтулы аттегі Шайхан Қажы мырзаның атыменен. Бай төбел деген атыменен мұна. Мұна Шайхан Қажы мырзаның ай төбел деген атыменен төменгі мәреге оймауыт бағылан палуан тастаса мұны жоғарғы мәреге. Ақылбай палуан. Мұна Ақылбай палуанның інісі Серік мырзаның атыменен мұны жоғарғы мәреге інісі Серік мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Ақылбай Манкей палуан тастады мұны ардақта ғайым бұры. Мәне жоғ... арыбарындаршы, арыбарындаршы. Мәне жоғарғы мәреге қазір кереметтей салымға мұны белгілі палуан мұны республикамызға белгілі палуан Ақылбай Манкей палуан мұны інісі Серік мырзаның атыменен тастаса төменгі мәреге мұны айтулы атбегі ардақты ел ағасы Шайхан Қажы мырзаның мұны айғасқа деген атыменен оймауыт бағылан палуан тастады мұны ардақта ғайым. Қалым, тоқта, тоқта, тоқта. Жомарт ортаға барып таста. Ара барш, ғалым, ғалым. О, арыраға барш. Ара, ортаға кіре бер, ортаға. Ар, кете бер, кете бер. Ар бара бер. Ғалеке не болды, ғалеке? Болмайды, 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 болмайды. Еңкей, еңкей, еңкей. 100 000 теңгені бар боласыздар. 100 000 теңгені келі боласыздар, айналайын палуандарыма. 100 000 теңгені бар боласыздар. 100 000 теңгені келіп аласыздар айналайын палуандар мұны. Нұржан палуандан 10 000 теңге, Тәкей палуандан 10 000 теңге. Айнабек Құда Ораз келді 5 000 теңге. Жаңабай мырзадан Сарағаштан мұны, Жаңабай мырзадан Сарағаштан келген 10 000 теңге. Болат мырзадан мұны Сарағаштан келген 10 000 теңге. Мәди ағамыздан мұны Шымкенттен келген Арын көкеміздің баласы Мәди ағамыздан 20 000 теңге. Еңкей. Еңкей. Директор Марат мырзадан 10 000 теңге. Серғазы мырзадан 1 түйе. Еңкей. Нұрбай мырзадан 1 өгіз. Дәулет мырзадан 1 өгіз. Барбек палуаннан 1 өгіз. Нұрсұлтан мырзадан 1 өгіз. Ербол мырзадан 1 тай. Коля Бауко палуандардан 1 өгіз. Самат мырзадан мұны, стоматолог, Самат мырзадан врач. Бір өгіз. Мыңжасар қажыдан 10 000 теңге. Мақсат палуаннан мұны, ораз келді, мақсат палуаннан 10 000 теңге. Мұны осындай, 20 000 теңге. Мақсат палуаннан 20 000 теңге. Мұны осындай кереметтей салымдар келіп түсіп жатыр мұны ардақтағы қадірмен қонақтар. Барша салым түкен азаматтар, тойға келген игі жақсылар. Сіздерде осындай той көріңіздер, той көріңіздер, тойдан кендем алды мұны, Алланың нұры жаусы мұны. Жүректеріңізге Алла иман берсін мұны, осындай тойлар жығысты болсын баршаларыңызға. 15-ші парсалым аталып жатыр мұны, ардақтағы қадірмен қонақтар мұны.
бүгінгі күні көкпар беріп елдің батасын алып жатқан мына елдің еркесі, мына бокс әлемінде аты алтын әріппен жазылған мына Мұхтархан бауырымыз ардақтаған, мына ниеттері қабыл мұраттары асыл болсын ардақтаған, мына Мұхтархан бауырымыздың мына осы таңға дейін жеткен жетістіктерін айтып өтетін болсақ ардақтаған, мына 11 дүркін Қазақстан Республикасының чемпионы, 5 дүркін Азия чемпионы, 2 дүркін әлем чемпионатының күміс жүлдегері, және де өздеріңіз білесіздер мына Сидней олимпиадасының күміс жүлдегері ардақтаған, мына Мұхтархан бауырымызға бір туға шапалақтар болса ардақтаған, мына осындай қазақтың батыр ұлдары мен қыздары көп болсын ардақтаған, мына мына дүние, мына қазақ халқының дүниеде теңдесі жоқ көк үсті жалауы бар ардақтаған, мына сол жалауды жарқыратып желбіретіп төрткүл дүниенің төріне апарып тігетін қазақтың батыр, осы Мұхтархандай батыр ұлдары менен батыр қыздары көп болсын ардақтаған, мына төңірегіміз түгел, айналамыз аман, бауырымыз бүтін болсын ардақтаған, мына егемендігіміз мәңгі болсын ардақтаған, мына жасат әрекет қыл айналайын палуандар, мына арғымақты түсінен азаматты ісінен таниды деген мына қазақта жақсы қанатты сөз бар, әрекет қыл еңбек қыл айналайын палуандар, мына жасат, мына ежелден қазақ халқы жылқы баққан, қазаққа мал төресі жылқы жаққан, жарысып көкпар тартып бөліп қалып өмірінің ырысын содан тапқан, қазаққа ең жақыны жылқы малы, жүрегі жылқы көрсе жылқынады, ежелден атам қазақ қанат қылған, жүйрігі таңдап мініп жылқыдағы деп мына ардақтаған қадірменді қонақтар, мына өрістеріңіз жылқыға толсын, қазақтың әрбір шаңырағында қазығына тұлпарат байлансын, мына тұлпарат күндіз өзінің тілеуін тілесе түнде егесінің тілеуін тілейді деген ардақты ағай қадірменді қонақтар, жасат жасат Нарбек палуан болса бір қол жүрісін алып кеткен Нарбек палуан, мына Пердебай би болса бір, қаракөсенің биі Пердебай ақсақал болса бір той төріне келіп жатса, ақсақал ата келіңіз ата, Пердебай ақсақал болса бір той төріне келіп бір жақсы батасын беріп жатса, мына жаңбырменен жерге көрер, батаменен ерге көрер деп жатсақ, мына ардақтаған қадірменді қонақтар, мына ата келіңіз ата. Ассалаумағалейкум көпшілік, е құдайым мұңдасын, ата бабам қолдасын, мен берейін батамды үстемір болсын, берейін алтыннан болсын, жаңа күмістен болсын, таған дастарханың бай болсын, төрт түлігің сай болсын, ұлың қонсын ұяға, қызың қонсын қияға, ұлың болсын бияға, бергеннен алла танбасын, көбейе берсін мал басын, өсе берсін жан басын, досыңнан көңілің қалмасын, жағаңнан дұшпан алмасын, жолың болып жортқанда қыдыр болсын жолдасың, шабандоздарың тақым мықты болсын балдарың. Иншалла аумин болсын, аллаху акбар, аумин. Мына жақсы сөзді жаттасаң хат болары ақиқат, ағайынды мақтасаң жақ болары ақиқат, жақсы тайды баптасаң ат болары ақиқат, үлкендерден бат алсаң бақ қонары ақиқат деп мына ардақтаған қадірменді қонақтар, мына үлкен аталарымыздың жүрек жарды ақ баталарын алып жатырмыз, мына ниеттері қабыл мұраттары асыл болсын, мына Құда қаласа дүнін бақыт мырза болса, мына елдің еркесі белгілі тойбасшы палуан, мына дөнен бақыт мырза болса, Нарбек палуан болса, бұл келіп қол жүрісін алып кеп, Нарбек Нұржігіт кеш, Нұржігіт қол жүрісін алып кеп, Нарбек жиен кел, Нарбек қол жүрісін алып кеп, Нарбек
Мұны ардақтаған қадірмен қонақтар мұны 7-ші апрель күні Самарқан облысы Жанбай районында дейді мұны. Бір күнді көкпар той болады, тойға тамашаға өтіңіздер ардақтаған мұны. 6-сы күні қонағасы болады дейді мұны. Жайбар деген азамат көкпар береді екен, тойға тамашаға өтіңіздер мұны. Көршілес Өзбекстан Республикасы мұны Самарқан облысы Жанбай районы дейді мұны. Бір күнді көкпар той болады мұны. Жайбар деген азамат көкпар той береді екен, тойға тамашаға өтіңіздер ардақтағай мұны. Жақсы адам қадырып жүрсе, арыс артында шұбыры жүреді деп жатсақ мұны. Той тойлап қадырып жүру баршаларыңызға Алла нәсіп етсін ардақтағай мұны. Бейімбет күйе боладан бір өгіз салымдар кеп түсіп жатыр мұны. Асқар мұрзадан бір өгіз салымдар кеп түсіп жатыр. Рахмет мұны барша салымды тігіп жатқан азаматтар. Тойда қайтсын мұны сіздерде осындай той көріңіздер, той беріңіздер, тойдан кенде маңыздар мұны Алланың нұры жаусы мұны сіздерге де. Bana tüm
кереметтей салынба қолжет керіп жатқан мұны елдің ерке ұлы, белгілі той басшы, палуан, қолшыға Жанка палуа тастады мұны төменгі мәреге мұны. Айтула ат белгі, небір тұлпарлар тәрбелеп шаптыр жүрген мұны. Қара көсе, Исабек қажы ақсақалдың атыменен тастады мұны ардақтағай. Мәрегейді. Есім қан палуан, есім қан палуан. Терминатор палуан мықты бұл. Терминатор палуан мықты бұл. Киелі қазығұрттан келген мұны шаншықылы. Есім қан палуан. Есім қан палуан. Есім қан палуан. Мұқтар не болды? Энергетик. Сәбиттің аты ма? Мұны Сарағаштық Сәбит Пердебай Мырзаның аты мені мұны энергетик. Сарағаштық Сәбит Пердебай Елібай мұны Сарағаштан келген энергетик Сәбит Пердебай Мырзаның аты мені. Пакілішке өткір деген аты мені жоғарғы мәреге есім қан палуан тастады мұны ардақтағай мұны. Жоғарғы мәреге Саял Сарағаш ауданынан келген Елібай энергетик Сәбит Мырзаның аты мені. Жоғарғы мәреге есім қан палуан тастады мұны ардақтағай. Қалым. Қалым. Ары барында жігіттер, ары барында. Қалым. Еңкейме таста, таста жігіттер. Аталған жоқ. Болмай. Болмай. Еңкей. Еңкей. Ерболды шақырындаш, Ерболды. Кел, қол жүрсін береміз. Ерболды шақыршқым. Мәне жоғарғы мәреге Саял Сарығаш ауданынан келген Елібай энергетик Сәбит Мырзаның аты мені мұны. Есім қан палуан тастады мұны ардақтағай. Ерболды алып келіңдерші, Ерболды. Жаяулар абайлаңыздар, жаяулар абайлаңыздар. Ең дұрыс емес, кім тартқан баласы жерден көру керек, не тартады ол? Қоқпарын тартсын, Ерболда несі бар? Ерболды алып келіңдерші бәлкім. Қол жүрсін берейік. Жүз мың теңгені бар боласыздар.
100 000 теңгені келіп аласыздар, айналайын палуандар, Алла үмметтеріңізді берсін, жасады әрекет қыл мұны.